ya televishoni ya soko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Eye Nensoko TV. Rosso bumugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye Nensoko TV uburoso bumugusi abaminto nende bwakire andonse asemore asemambi yabona iga nabakwaniri mkaribu naende asama sabaita asemambi yabona iga bwakire bya somone nyasao tolende bituru byetu bya gusi abantu bose baito mabokire bya igere ya samariketa nyasaye to yasome egere tuigo buya bwa nyasaye nobore ndio buya abantu mpare ekiricha ky'obuiti kegotarase bare kwaremereirie wakorire skuru emyaka yose kurukwarenga omwana omoke paka kwabera omonto omonene gwaikire bono ase bono korase gati abaibori kware koragere gubuya bono nkweragere gwetereneire negasi ya ninki oweitera kwa nini unataka kufa katika maisha haya kuna pepo mchafu ambaye anamaliza watoto wetu na watu wetu. Unapata mtu amemaliza shule, anatafuta kazi,
siku 2 3 hivi amekata tamaa, anataka kufa, anataka kujiua. Ni makosa na ni makosa sana. Kuna watu katika maandiko matakatifu ya Mungu yanatuonyesha kwamba wako watu katika Biblia, wako watu ambao walisimama na kazi ya Mungu, lakini ikafika mahali wakafa moyo. Ndio maana Yesu akasema hivi, tusife moyo, bali yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeshinda. Tukomoya baminto oyo raremererwa komwelio nero rabwe igagoteba ng'abogoria musarabo ochichasende, maana mimi mzigo wangu ni mwepesi. Ligerelia kila wote kuna bogorio msalaba sio kitu rahisi. Msalaba sio kitu chepesi. Yesu mwenyewe msalaba ulikuwa mzito, na si ajabu msalaba ule Yesu alibeba ulienda ukamsurubisha. Wakati mwingine certificate zako zinaweza zikakuweka mahali babaya, maana kitambo uanze kuvuna na kukula kupitia kwa hizo certificate. Lazima upitie moto, lazima upitie kwenye changamoto, lazima upitie kwenye maisha. Katika maisha haya tunahitaji kuvumilia hadi mwisho, ndio tutakula maneno matamu ya nchi, ndio tutakula mema ya nchi. Katika kuvumilia tutafaulu, katika kuvumilia tutaishi vizuri, katika kuvumilia tutafanya mambo mazito. Angalia Elisha katika Wafalme wa Kwanza 1:19 1-8 inasema hivi, Elisha wakati ambapo amepigana manabii wa Baali, ameua manabii peke yake mtu mmoja, watu 450. Sasa anaama kutoka nchi ya Yuda anaelekea nchi ya anaelekea kwenye jangwa, anaenda pale anajilaza chini, akapata mti wa muretemu, akanyoro muti wa muretemu, agaswanse agateba ng'omonene nabekire nkoro ya nasore bono nintagete gukwa. Ngalia jinsi Mungu alivyofanya. Ekerara ile aganyetama kweli, Nyasaye akatuma liraika likalete ndagera, likaleta malaika akaleta chiko pamoja na maji, na pale kwenye chiko kuna nyama. Akampiga Elisha akamwambia amka ule, maana safari ni refu. Unapata mtu anakata kauli ya kufa. Mtu wa Mungu, nataka nikuzungumzie na unisikie vizuri. Kuna kipindi unafanya maamuzi ya kujiua, lakini Mungu analeta malaika wa Mungu anashikilia mauti hayo, ili kwamba maana kuna kesho yako iliyo nzuri. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Tembea katika neno, tembea katika ukweli, tembea katika Mungu, maana utafaulu. Katika kuvumilia safari hizi ni kufaulu. Neno la asubuhi kwamba faulu, hata uvumilia. Maana hata ukienda kwenye biashara, kuna watu wana biashara zao, unavumilia kabisa, unangoja mteja haji, kesho unangoja tena haji, juzi ulingoja hakuja, lakini bado Mungu kuna matumaini. Maana katika kuvumilia kuna matumaini. Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho yeye atavuna mema ya nchi. Atakayevumilia hadi mwisho, yule ambaye atavumilia ndio peke yake atafanikiwa. Yule atakayevumilia ndio peke yake atashinda. Certificate zako uko nazo ni nzuri. Umeenda katika ofisi hii, vumilia mtu wa Mungu. Umeenda nayo katika kazi ile, umejaribu biashara ile, vumilia mtu wa Mungu, maana utashinda. Unapata wakati mwingine umeajiriwa kwa likirwe gasi, mshahara hautoki vizuri, vumilia mtu wa Mungu. Kwenye matezo, nataka nisungumzie kwa watu ambao wako kwenye shida, na kwambia vumilia, maana katika kuvumilia kuna kushinda. Katika kuvumilia kuna maisha mazuri. Biblia inaniambia hivi, yule mwenye atavumilia mpaka mwisho atashinda. Yesu mwenyewe alisema hivi, beba msalaba wako na unifuate. Ina maana kwamba msalaba wako wakati mwingine utakusurubisha we mwenyewe. Utafika mahali ambapo msalaba utatamani kuutupa, lakini Yesu amesema kaubebe. Hajasema uache msalaba uende bila kitu, ni uende na shida. Na katika kuvumilia huu uende na shida. Enda na hao watoto, enda na huyo mume, enda na huyo mke, enda naye, maana yeye ndiye Mungu amekupa. Vumilia naye, utashinda. Ukimwacha unaachia nani? Ukiacha hapo chini unaachia nani? Ukiacha hiyo kazi unaachia nani? Vumilia mpaka mwisho, maana utashinda. Nataka nikuombea asubuhi hii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na fadhili zako. Elisha alichoka kigafura tu, akaamua kutoroka na kwenda kukufa, lakini Bwana ulimtia moyo, ukamwambia ale ashibe, maana safari bado ni refu. Nataka nimwambie msikilizaji huyu kwamba leo ashibe vizuri, maana bado safari ni refu, aweze kuvumilia katika biashara zake, katika kazi zake, katika huduma yake, katika mambo yote yale. Watoto wetu wanafungua shule siku ya leo, na wengine walifungua jana. Bwana, kwa watendee mema, maana wewe ndiwe Mungu. Katupake mafuta na ukatubariki. Bariki viongozi, bariki serikali, bariki wote ambao
weka mbele yetu. Bariki wanaotusikiza kutoka nchi mbalimbali. Kuna watu kutoka nchi za Katari, kuna watu kutoka Tanzania, kuna watu kutoka South Africa. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako, ukawatie nguvu za kuvumilia katika jina la Yesu Kristo. Naomba na shukuru. Ni mchungaji Pastor Japhet Ageta Momanyi, na kuombea vumilia na Mungu atakutia nguvu. 0726 869 188 0726 869 188. Vumilia, utashinda. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari Ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiri serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere gitari ntangani ase East African ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege gitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na tuatumia ndigunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito
itogo make sure nga twakolire diagnosis twamanyire emechando yabobwate wekere enchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo onye kwa buli bwo murembe n'ekindwara kinko buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora Samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Hose tuakirisime asi number 0722245763. Daktari yakuwalia malaria aliare complicated abaruira bagocha baruarte mono. Ekero bakirege igoro bairwa mariogo umurira akora ndokora matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyendete. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Kegima mwanchu muligeri bwe Nsoko TV kerabuga kire nandeli tukolire eli ati chikabere chitaliki ne 25 mutinyo 5 mwaka w'ikirubire 26 mu mwanchu muligeri 2026 asemambi yabono asobere tatigango kwane signature ya nengo tebanga itongo mochochi nayo nyarako bago kungiranira sobere tasemambi yabono ngaitongo noga ya onyensekeruya kulendo onye telebuya nago sabirinya sa nyarako baga wonchurire ibintu byawo bibwenerete gusebibwenere senchira elibwenete litukulia lero mwancho muligeri ekeralire tichi kabere abande nigo bakogani gotebanga bono naliye ikiego chaka nimanyete mungwana nara okuru ku Ibrahim agonte bisokoro incheli tukuli kuru ku Jumatatu Tuesday na lingo chaka semambi yabono nande buna nakwaliganire asomurobeli semambi yabone litunyara kwa batoko genda sobwa mege kosi kigimagi Nsoko TV nigo kyaliganeti elkenyara kwa bage kwa aliyagwenere taseli tukulia lero na mono tunyara kwa batoko genda bosio asemambi yabono go ikachinsa isatone nusu ekarato chiko batoko twara mange asemambi yabono mwancho muligeri una nakwaliganire nago tebiri nchuto sanga sobwamo asemambi yabono ekera manyetenga na maybe kwa ruli kuru asegetanda kyao gendete go ikaransaga abwe chaengo nako yere naboigo oli obekeirwe ka eranto bwate bali bako yarosia mbaroro bali baganyete babegete TV baikaranse ta semambi yabono nago tebiria somo yo murabunga inchu ikaransa ilitonyara ko batoko genda sobwa mo inchira to gonyara ko batoko banaye asemambi yabono mo inchu muligiri nasogotoma ujumbe go chaga igase studio namba itogere 0788666663 ekirango teba double igo neji salengo teba 07 88666663 ilitonyara kwa batogo kwa nasobwamo nabo igona bogo tumeke nambe yo asoko genda sense million mtandao WhatsApp nyara kwa bago ntumera ujumbe ontebya soberete bali babwate litukulia likurukulio koiborwa totebi nga yoberete mbare tenchirenya Ibrahim Baidei nango jengo nteibale goserera mwatiga kumulira na mache chibirthday cheno ni chukumulira na mache nakoena nebisi cha abande baliye keki abande mbali batamanyeti go semba iboletwe ese timu iyo kagerete gonda bo mogosoli namba kianda kulende ntumete nyasaye datu ibolete gutatiga chitaliki echo na echo totaliko bwatia asenchirelia egwenderete barikiwa Dennis Kukupai. Thank you so much koruchisemo jirichia tasia da korolire elito jara kwa batoko genda sobwa monerega iga yarachira semba biabono tiganda igugo sega ibuiru go senga kiabokire elito jara kwa batoko genda sobwa mo Nsoko bwakire mawa wambiere Okay. Okay. Thank you so much kurichise mechama wawe county ya Nyamira ngaina soida semambi yabono
kamati ng'akiogendete pole sana likuba na kuligiri koru Thursday kuna goboka tole koru Aramisi na kuligiri okay ya tuligo saliga gikwabokire asante sana mbia mono kurchinseme chochia obwali semambia bona actually akorukunge samba thank you so much soko bwakire semambia bono mwanchu muligeli buna kwigure oyu Margaret bono makiro tebire no ali present semambia bono elitunyara ko batoko genda sobwa muri tukulia lero una nago tebire na mange tubwate kera tokonyara ko batoko ranga ningi kelike genda teko bage kolekana mbia mono sana Dennis kuku pai kuruchi semechi atasia na korolire asekwanyara ko ba ukwena chiretigiti oyo na cha kerusia segesibo soko bwakire soko kingo to kwa ndere semambia bono gashie mbiya mule abantu mbiya bale barure kabete nekinyeni nginandira yaro batebire garo batebye kera babukire ngo chori kwantebye gitungire bacha bakwana okay asante sana asante sana mbiya mono sana ensoko bwakire ngagi kwabokiro mwana binto Dennis Karandi ego kwabera ase TV okoligerero gose Chelsea ndiye lyoko boko kulende yerwanera bugakia bona nabona amanyanga bono aba bisa bali batunjukana ine bono nali baguchaka gotochecheria mwana minto nje tindabe kabo bisa bonde bwonsi ipi lakini rende nyasaengo koraru kubwa biya mono sana tiganya saa to kubwa twensi ekera koru kubwa chincho kuna ochira kukuru imetegoro chibune kama goro onyore tori oraria okay datigire graderi zirade tikoreta ngani yu tukolinde toko nyigupi yani abantera undi korusande yabante baho tochecheria lakini toko batebinga mapema ebinto mbono bigo chaka tulikuwa tebanga binto byangora saka byangete bali ba Mombasa bagote siku njema uonekana asubuhi teba kira Dennis bali gogo treze babia bodo tiganja kire para na pasi konge ngicho mwana sirisopendwa Nicolas Grandi okay omwebuli Antonio Gaguri thank you ni mwote nali agakuba kamubwate terageni ngo musabiro ko bwena kwa bwango embusulenge yakuru konjali eno kunyamba neno kumochere na mashabiki onsi pingo batebinga babu keba Junior Soko TV Soko nereyemo asante sana kera Dennis kurichinse mecha nakuru asogo chagaiga asante sana Soko bwakire mbwateye makole talinga na lirabu Soko bwakire my brother ngaki kwa bwakire my brother oyo ningo to kwa nerese mambia bono mwana wumongina I need to te sawa sawa oro to ko igulide agi mongina biale mwana goboka tole na wando tumuko na komere meta bia asante sana ensene ntegera rungu na goboka tole kenyorombi yakere kenyorombi yakere yetu bwana dole babiriga ba rorango dole mama ndara mura bujirani koi wanyama
Bali karoti. Kuma taiba bu kina dere tena ya na kuchia ji ya soko masiria sandi mambo manyika ina na John Brad. Mate pia mwe na nere la kia man John pitie man mo kia masabi John pitie man west muyango ba umira no pa sana negere mwangire ya materia. Okay, pole sana, thank you so much abanyakirugurero mwigure nga west mugirango muri mbiye muno mwana bw'umungina asogo chaga igasema mbiyabono. Thank you so much ntaito mu director ne abekelingana litulira bwa sema mbiyabono nonya natagete chisimye chibwatane ne lingana lira burakini chiatanganire orende ninche nachaka Paris na kororire igagoteba akuruku Paris bwakire nsoko kurwa sesemo ya YouTube Dennis Kerandi. Thank you so much mparikiwa Dennis kukupa mbiyamono sana na boigo nkoirana asensemeli ya Facebook nero nyara kabanko ligereli bali basoire asema mbiyabono nsoko digital mwancho muligereli lingana litolira bwa sema mbiyabono ekera toka batoko ligereli nganingi kelitoko ba togotebya nigo tokale goteba iguru yeli gwali na andamonekero kuligereli ligwali abana balero mbali komanyeze planere kurukuli gwali asema mbiyabono mwancho muligereli etogoteba nga ligwali nabo libwatekie ni kolende etigere nero umutugi anchete ligwali nabo libwate ekieni kolende etigere nero umutugi anchete onye kubwate interpretation gosora nyal kobago koerera asobwagalenga lingane lira bungiri ko bali gokwanera ekerese mambia bono ngotebinga ligwali nabo libwate kieni kolende umutugi netigere anchete semambia bono kero kuigulingane elio meaning ya enere liye ise kuligere liri gwali netigere nabo korora bionsi nebye amateyemo na ndekero kuligere liri gwali nigo likogokia asokorolekana kwaye kulendo mutugi egenta chieta kalenta nka netigere agachaka gutuga igo nabo gontebya semambia bono ngalinga nelirira bunkiriko bali gokwanera ligwali nabo libwatekieni kulende etigere nero umutugi anchite lio naliringana litolira bwa semambia bonekera ngo atebyo mwancho muligereri unyara ko bakoko so asumuro bilien soko bwa kira so bwamo tonyara ko batoko genda busekere cya butokira 25 mayaga yechinsa 12 namba ito studio gere 0788666663 litonyara ko batoko kwanera igoro yeli gwali netigere semambia bono ekie ninkero akini umutugi ni ganje nga kinande yaba ehe Igo ya mubunire ayo monara go debye ngamye nesirolire ndembire bye biya asante sana mbia mono sana. Thank you so much Mama Margaret asogocha na kubeka linganelia sekerengerega kuligerelia situation ya gendreta sense ya Kenya sago teba innocent chebunandigereti aba Kenya nigo bakoriri ko ba chitigere buna bone mambia bono tuabere tugukwana tuatebire nga amaene kero kuligerelia ligwali na ndoligereli netigere gokonyora nga ligwali na bolibwatekie niki yakulendo mutugi egentanche tegotuga netigere semambia bona se bali batamanyeti etigere koma etengetigere nero togukuru kebunda bantu barero maetembali komanya kegusibu ya pagara baba yane tekobuli innocent bono etigere ninki ekemoko bamugo kwana semambia bono igo unanago tebiri umwancho muligereli nigo konyara koba kogototebia ase ekirenganga ninki kelia yoroche selinga nelirirabu elio tonyara koba tugo kwana sobwa mona boigo nago tebiri namba ito studio igere 0788 6663 einere namba ito ye studio nindo chega iga bali basoira semambia bono sensebelio mtandao Brigadier na korolire kurwa chinsemo chiri chia metamayo yakurunga Brigadier Anthony Ratemo. Thank you so much asogocha asomurubili tigandara igwo yugo sonyoli kirenga arantebinga ki nga givuga kire nande
lakini egero kurigere libono ligwali libwatekie nie kienge ko ro mutugi ataye ireteka Okay. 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 Asante sana mbiyabona sana kurichisa mechi amagwa kwegule balibekire se context yo kurigerera inka kyaba Kenya bagendete ko babakubuguliye mezigo ekara chetrista ke 25 isato Brigadier Anthony Ratemonale gukwani nande mbiyabona wasogote banganore kurichinse mechi ya Meta Mayo Nyasole Niko Dani pamoja na Rispa Waro Honorable Victor Mondo na Boygo Salome Jenny Moreka Kajeni Kirandenis kwa kwani gwesema mbiyabona Natasha Mkiuti Jonathan Osman na Boygo Felix the Scavenger bali babeire sema mbiyabona kurigerera inde nande ndore bali basoira somorobelie sema mbiye ekeretigaletete kemo ebe 12 n'enusu asema mbiyabona abana bwata kibagi mogende skuru mumanyange binte biyani go bikorosi gwa alio mambia yago ebenki ya keragwa chire skuru poigure kiliyo mwalimu agotebya mambiago will be beautiful tiga nyando mutimo komosini nkoira nango chande ndigere team Facebook bali basoiroro nyara ko banko ba shout out murobeli nesoko bwakire nabura bulyo oyongo kwana nchengoro ku Innocent Onyango. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obulimira bw'essiro ly'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to mogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Wanchumurigeri biyamono twirene asema biyabono ekera tokwenda sensemeli ya maya tunyara ko batokoranga ningi kilkegendete asobwango nichiko bango irana bona nagotebya bali sensemeli ya Facebook kwanya tindago kwanwa Fred Moge Mystical na Ramogambi no le sensemeli ko irana nde nchiko banko ruwa shout out na bali moka bamugo kwanira asema biyabono kulende tigatora chakara kurwa sensemo ya maya na ndigo to chaka kurwa se county ya Kisii semo ye bunge ya South Mugirango asomo konyi bo Mugambi yo sensemo ya kwaro kurunga Bernard Nyundo bona nyare ko bagakuru kubolia gochia saba menyi bale senseme yo bali bamenye tase chinsemo chiria chibwato mu chando bwo kwanyoka liroba banyara ko ba maiso na kwe babe bakweligania bosibwe mbura yo chikoba kegotua enyingo mulikyo itwa Bolinali Sakama na ikiranta senseme yo na korosio robotiro kubwatia maiga yo komotegera umugambi bagukwa naso musangerereka yo mu bw'amatangase bunge ya South Mugirango niko mukonyi bw'umugambi bw'esablocation ya Kyaware Bernard Nyundo abolira bamenyi be bunge yuko bamaiso na kweyaligania asembure nyinge eyo kageri ku chikotua asama tukabosyo anenase bali bamenyeta chinsemo chiria lira bali kwanyoka tenga bange moyo tenge murango chere kugwerinino is about 1 month from today ne mrembe sana because imeonekana wana bali more asarabe please security yako taka naye tema ko mufu wake tema kuna kuya mark your safety government itaracha kukonya mufu ya masika ni mbaya take advantage ya kambura kako tumano iga uike gukomera bimere erinine gochaka gutuma bya umbi komera Waiga saboro kyo bakogenda chi university nigo babuli go koba maiso chinga kichonsi abayigo kurigereria chinga bakorwa ile kwa abayibuli chinga kichinyororo cyo kubayikerania magani yabo chinga kibarase chi university ekyo ekere mo kwa chi university abana bake manyase ino asoruwete abana bale bakora chi university nsachindo genda nendo menyeri kombora linde nyomba nyono mumura omenye nyaruka nyomba kwanya gochanda abayiboli ngamo yetera aseri webizi endagera ganine ri chambasi omenyete nyomba kunya korageri nsachinde finally class ya moto toriko genda university omenyete university zaza universal school ogende class to genda o mwalimu tayo gocha gokubula tikorumaega abadali ya secondary ose primary
abarimu bakonya ko batunya ko maganga kaigwa renge igo kaigwa renge lakini university ogende watendia amasomo to watendia igoro yao lakini manyanga graduation ekoraki neko ganyete chinga kyoko igoro gwe chisukuru wachakiwe bwene imeyense ya Kenya ase tamu ya gatatu ngo kuburirwa kwa rure go cyasaboro kigwa kobeko mukia ase kisemi cyabo na gwetanga kwibwatirane kuri ase bikore by'ubusaria ao chinga kibare ase chisukuru bana ba mwana onde bwensi go sambe skuru mwana onde bwensi go sambe skuru eriyo yagakire n'ababoraka skuru yagakire n'abantu kintakana skuru ego host kintakana n'abantu bonsi pia sekenyoro mwana ondora abe influenced go sambe skuru ayeno soma bake university olikwe nyasaye tako gotiga bosa abana be school please need to repeat let us be very careful in our institutions abange mora amwaje school cha isiko igo ikoro kwa iweru kwa nwarakarenga arakabere nebwa tabantu baka nabantu baralia isiko so our case school currently ilianza kama Kiawari, ilianza kama Kimeni, ilianza kama Karungu. Let us save our schools. Ko report rigeta Senigian Soko TV Nchere Thanaporinaris kama Chumuligiriri rwatiro rwa Porinaris akama nigo togosabona se county ya Nyamira asaba aboroki gosa barimu bari basomya ebirasi biri bya ECD asaba nabari bago chake school bono na barabu banyara ko bakurwa gochika bose banyara ko bagokwanera igoro yo chikoba bakogenda umugiro sensemeyo kubwatekana kili bagatebanga amagani yabo nengeli yabo terekiranirwa wetere kyombe kyabo gekurunga CBSB nigo bono banyara ko bagatebanga nigo bachakira umugiro na umurikito nekinanta sensemeyo na kwigwa chinkwana cyabarayo bibyo mbebyo aserietari anenche korokwa Mose Kasmil umurai wa abarimu banyamira county ekyombe kya kekwegera abo maene wa abarimu gekuru kunopet de chairperson lero igo tuachire asengenjo ko beka amangana ito ase tene ninga tuachakire omogomo ochaka lero chitariki 24 Jumatatu anga abarimu nturi kogende sukuru goika omwajiri oito otegereire ebirero byaito korengana buna lirube liria strike notice ligoteba asama lieta nkoro kuline tinyakundi inche mwekazina bwe union ya kolera amatakwa y'abarimu ba ICD ndori kwanda school asengencho SRC teraba implemented ebinto nebinge gabugoika ase strike notice bitaraikirana korengana bune tutakire kokoreru ntubuna abarimu ba ICD itoko goma paka ekero eserikali yaito ya Nyamira era ibwe birero byaito naende kore next year ntubwati bana bakoenda grade 1 asengencho ntoyo skuru toko basomi tobakoria amatemo babwenere koende birasi ebibinde asama ritangoro coordinate Momanyi executive secretary Nyamira branch mono sane ikigoko yaguchikonda bwiri gatogechiri bono ase igo twatebiro mugomu itorero cha provincial mbakali tukoliri the county government of Nyamira era torokinga nebwate niengia towards amagani aito nonye bare demoralized abarimu abana bakorinda abana kuri emyaka emeke nende negasi enkongu ekogani buno nango nabo baire no ene ebitoki bire binene mono kubwa abantu bandi be county ande twachete sukuru togasoma bona awakaria igegendete ko koleru bobe na yanda mange agerire bono togotebanga emula oyo gatatu goseta mu ya gatatu intori kogenda school abaibuli tiga baikaranse na abana babo chinka goikera county government ya Nyamira yaikaranzira mo na intu buna barimu etatuwa manganaya ekero ya tatuira manganaya lirorio tumanya kuirana tokonya abana ba Nyamira.
Wanchumuligeli bono tukwirana asomo ganonde noro maga yabarai balia bariko baba kweta ase chinsemo aochia e county ya Kisii na Nyamira na ndao bakurigia ebirogo byoburai gwetera se kiamagia Jubilee babwatero mbe abekurunga Linda Matiang'i nigo bono ona boigo uyokurigia ekirogo kyobo jumbe kurwase ensemo ye bunge ya Bonchalia amwakili Clifford Mbeta na erali tukuligoro anyarti ko baga kumirana nabamenyi benseme yona gakora chinkwano mwanchumuligeli tiatoigwe ninki kili babete bago kwanira litukeli liegoro. Abarai ao bakurigia birogo wetera se kiama ya Jubilee nigol sikrerero banyaka bagusangirikana asensemo ya Nyamukenye meyebunge ya Bonchari bakurabana yokurigia kirokyo bochumba sebunge yo wakili Clifford Mbeta ero kumurigeria omoske Matiang'i chikura Morra kibaso niga mochire serikali aso gutumeka basayobe nabaguturubanye mega na gutabarika basa engana ya gusiro na Dr. Joseph Virundu kurekera okyo bochumba sebunge ya Nyaribari chache. Recently we had the graduation of army officers from the college ya Wanajeshi. And from Bonchari here, I want to ask you, did you get anybody from Bonchari here who got an opportunity to be an army officer? 5,000 people graduated in this country and no young person got a job. Now you should know this, ladies and gentlemen. These parents, they work very hard to take us to school. They sell land, they sell cows, and we go to school, we get certificates to come and be idle. That is why young people are available to be misused and used as goons. Asa beirega koragumono Nyaribari na Bonchari na abasoroire abana baminto kibesa kirimo kwewunga mutiko bagonzi moita bamino kaki kigikerie mo basako bwata kibesa cyo goita abantu bamino Boigo kibaso niga mochire nkwana yo monagirwe bunge nene muske Moses Wetangura buri tskoregoro aso kwena na mako yo kurikaba orokia ATSC maminchane richiko. Yesterday I had the Speaker of the National Assembly Moses Wetangula saying without any shame that he has taken member of parliament to State House and they were given letters for Teacher Service Commission for employment as teachers. This employment by politicians by an independent commission that is independent by the Constitution, that is being sold by members of parliament at a cost of 500, 600 and 700,000. Na wajumbe ambao wanapewa hizi mabarua na Teacher Service Commission ambayo kisheria is independent. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Bonchari, hiyo ujinga ikwishe kabisa. Serikali yeye igego chaga ya tongaina but development teyo. Dere sama gazeti. Igo yani gewote yabanga tukiendelea hivi kama nchi. Corruption yegandete skenye. Igirari tupe mungu yunga 44 billion shaibiwe. Nigabara yabo balireira yo gukomosira Dr. Fred Matiang'i amone kiamagia Jubilee. Tonangira bantu bayudiye bachakoterana. Ndoto tobategere. Igabagende sigi no kuyicha ficha bichikale cheyudi. Igaiga omwana tobate Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i momo nyoleta mangana correct education. Mwa morotale akerarenge interior. Ta koreta mangana. Toise como beke keroke kerta akora mangana. Wada ango wanta mwelemo kasongwa tuko tumarino. Wanta abakamba babate karofu. Aba ikoyo babate kachagwa. Aba ruya babate sufuna. Kwaba kusindo ndona Matiang'i. Asabaigo bagikirie gochecherwa na baraiba serikali ase baganira maskani asaba na nchi. Akimota ketemona terubo sokuga. Igonte yimo swati olio mintege ntokeria leta tinta ituge kwana ninganji tamaskani. Akoreki. Alafu murigeretia bagaka na baro bataka irichiange twale tene tunechimbe. Ge bamine tuna bagaka basirwe gasya bagaka mwasi yuko kwa rabangi na baine bintebyo. Abangi na beka abantu babwata bango mutwali babakonye Matiang'i power. Abanjali n'abantu abangai. Yani mumage korete ruchisuwari komo korete rwabasi.
Kuripotiria Ensoko TV kuriganya Mokenya nsemo ya bunge ya Bonchari county ya Kisii Chepethuel Machin Mwachoboligeri ayira yarenge Bonchari radura kweguru mwachoboligeri kurwase gwade yo kwikoro kumurefu litukeli monore ntererege saku tiganya posio kala bunyawusimo manyi omoroki wa bwe university ya Rongo nigobono nere sokiri Elia Chikobaga kubulie kirgo kyobo MCA ase wodi ya Birongo URM ya Nyaribal Chache county ya Kisii na nigo arenge koya kwana ya kiraikiranita sobocholi bwa Baraibechi University ya Sensemo ya Keumbu muri kito Enoch Nere na Rosetero botiro kubwati kale bunyawusimo manyi omoroki wa ase university ya Rongo nigobono sokiri kubulie kirgo kyobo MCA ase wodi ya Birongo imeanya libali chache county ya Kisii nigo arenge ko yakwana ya etero aikiranete asobo chori bwa Baraibechi University ase nsemo ya Keumbu imeanya libali chache kago kwana Ensoko TV nigo akoboria abasaye bali babwateganga yo kuboria birogo wesokia elio kuboria birogo ase chinsemo ao batali kobo akende gyonsi kala bunyawusi na maene ngoboria lekiro kyo bwa MCA wodi ya Birongo ward nande ninda serious asengencho anda abangi na barabugenga nechikosoli ninda serious nkoboli ndekero gekyo na sama saba yabantu baito bonsi na sobwanchani nobuya bwanyasaye ekero keri ngo iratole ingo aligani abasaye bonsi bikuru ando onsi asole onye kubwate agasogyo kobo murai ekogera barayi abega bande nguru barorro inchuto chake kuyaga chabono gotira kinyatamba arengo bakaruo inchuto yagache igo muntu ndo bwensi gwete kubolie kirwe kiga kyobo MCA inchu tobolie kirwe no ego kurubirongo no ego kurwando onsi abasaye mukerera igoro tobolie biroge biga tuyagache igo bono no nisko gali ntota barayi abasaye bararaye abante binyoro no bongo boroboyia waigonigo aseretire abasaye bonsi gwesokia asobonge na kubwata chikadi chechikura naliyo bakonyara gukora maoncherero ase abarayi abo barachikoleta amagendero ase chinsemo ao ase abasaye bali batarabwata chikura ekura negento kia muhimu sana ekora ekerota badetie kura to konyara gotwara sei andonsi ogo chikokwana kwanyora ngae gosoko tubwate tikura nabo bwate kebanda lakini tubwate tikura igo tubwate sei yoko complain ya sabantu inchu bwate kura eriki nande eriki sei no naliyo none kero kende kitara korekana okonyora chingu cyo korende kieke cyo complain tiga ko eriki are na sei no ekinege ndo teteko kwana tiga kwa gumyambiri ogenda kurike kura bose ngogichora mate ake kura sei no naliyo rachoro murai ekera atari ko konya gwatwara chinguru cyo complain lakini egento kya muhimu register buno mo kura ekureri nechega konye wachorero murai inchu watekura bwatesi byamona sana kurwa ase ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Koika Broadcasting House Ensoko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane Broadcasting House ya asante sana igatia bamenyi kurwa sensemo ya jogo ekenyorokia Nyabombo nigo bemurunganirio ogotarosigwa kwa makarabati na sibagatebesi gwechigweterani kintu kerera mache wikase mechi yabo chinga kichembura nako ba gosereri bugima bwabo anamona sokonyo ruburuire ulikito Frida no alenga senseme yo na karosero botiro kubwati manita yidi ndemanyi kwa igase kwa jogo eshidera ya nene ya drainage yego yoka kubatakana naba bakole mepara especially neruwe ku St Mark ya eta isamba ya kali yagenda bakagitale na stage miwo pale endanya kama stage drainage amache bone yago tuwa egamba ya tule amache yekaba mange au ba flow and especially bono gotabone yago taswa enkayane a destroy ebinte binge se asenka na abeire ngo korora mikasa me binte ngo kiase county
na NEMA na administration ya county commissioner, lakini action pia yanakuwa taken. Tumasa surprise ya kita karawa nongo bwa trende maybe this drainage they are affected because of encroachment para on the county yangie ko come out ayo le pare yo never nerete and they take calabas ya ikere bona se ndo jenga employee ko ya chire bo cha kanya ko te unga ino ngo che asa bara bwe bare ere history just go wabatebya basio iko tingo mediga how long ka esa serikali to ngara tinga na batokonya ye county era gandere wasium de binto bigo sareka na bisichabo no jira se ka na jira mai town ni nastumenya ine ra problem to bwa tumo no gai Mwanchi muligereri korwa senseme yo ya jogobuna kwegule na bono nigo tokogenda busyo oyo kabeire omomea umosbat Mary Grace Nyankalesi nere nigesokirie na kugikeria umurai bwabangina Doris Abuli asa ogo tayegerera omwana omunyaruka kagukwana iditukuligoro niganyara ko batebanga niganyara ko bagagorora ng'omwana omunyaruko tigirumbagega tigango toigwe ekera omosbat yo gurunga Mary Grace nkiabetega kwana iditukuligoro asinkwana yae Eta igangor Mary Grace Nyangaresi former mayor Kisii niganduete bonja ntukira ginchandete about a girl child umwana moiseke especially bonjali that is safe at all mwarora egisa kiaba bonjali juice igoro yo abana babere baitwa bakaba raped bagachandwa abandi bimwerere 5 to 8 years women rape okoruku Doris donya toto oyo gwenereta kwegerera agali child tajeti kororanga ninkikia beta somo chioyo osase constituency yeito aturangeli bunabangina atobekamo atebe kitende kinga kikiale naenda kigikerie ntwana komorora egento kende mwaro chabantu baminto emwana nale mwaro cho trended kirase abakusiba mintaka ngenda paka diaspora everywhere inga ebusomo kebe bonchali liana ebusomo kebe so inga kwegerera egal child inga kwegerera mwana moiseke ne women rape oito chorete okoruku Doris donya toto oyotigire omwana moiseke okumia erenkurwaro borai obugambire mambie gal child yo yagutigate anywa maru erengocha kobaro morai sidonya toto omorai bwa bakungu chibese cheito chiri chikoruku chia gal chia bakungu kayoirete utomanyeti kende nkeyo kwaletire saba kungu utaesa sema ekena kikwaletire para ibonsi tibagusini gonko baboliga Doris donya toto ni gatenena akotebanga omugusino moke matiangita kogenda state house twamotebiriga tokoira nintubuna abakungu matianginero kogenda state house naende nero kugamba nere president yaito 2027 onde bwansi pigusi otabe maega ya matiangi ye yataenda nyumbani saa 12 asubuhi. Mwanchu muligereri na omwelio bono nigo tukuligereria robotirwa omurai bwekiama gia DCP Rigathi Gachagua uyu litukuligoro onyarituko bakakobwato kenkwana ekera abetega gukwaniranga nigo bona tageta bamenyi bense mu ya Mount Kenya banyarako bakobeka chikura chia basobwa motiga twigwe nkwane yu tupange siasa yetu for the first time tunataka hii Mount Kenya North na West na East na South kura yetu iende kikapu moja. Na watu wengine wanauliza kwa nini Rigiji na kaa mlimani sana? Siaende kwingine. Nataka Wakenya wanielewe. Ndio tuweze kusaidiana. Kasongo aende. Lazima hii kura ya mlimani niunganishe yote ikuwe kitu kimoja. Na ipigwe kikapu moja. Hapa Mount Kenya West and East iko milioni 8. Mount Kenya South iko milioni 3, hiyo ni 11. Hii North iko karibu 500.
already is 11.5. Sasa tukiweka ya shemeji wetu wa milioni 1, twende kwa makuzo wetu pale Pwani, twende kwa makuzo wetu pale Magharibi, twende kwa makuzo wetu pale Kisii. Jamaa ameenda hajaenda? Na kuna mzee mmoja amesema hapa ndio asilete shida, margin ikuwe milioni 5, milioni 6. Umenijenga sana. Wewe umefikiria kama mimi. Huyu jamaa amefikiria vile mimi nafikiria. Kama pale Olokalau tuligonga margin wakiwa na 5,000, tulikuwa na 35. Walikubali kushindwa saa 1 jioni. Kura imehesabiwa saa 11, by saa 1 wamekubali. Hii ya Kasongo tukiunganisha hii mlima Mount Kenya North, West, East and South, tuongeze ya Wakenya wengine, ile ya Western, ile ya Coast, ile ya Nyanza, ile ya Nairobi. Huyu jamaa tutamugonga na kula milioni 6, milioni 7. Mwenyewe ndiye atapiga simu aseme Rigiji nimekubali, nipangie vile nitateremka nyumbani. Nimuulize unataka kuteremka na gari ama na ndege? Hiyo ndio mazungumzo. Wachubuligereri oyo akurungari gathega chagwa ndoche yatigaire tekemo ebense ya moya bono mambibi ya mono asuko tegerera mayese mambi abono tete tuyarigani togendo mutimuku musini kuri ndo director nenta itabekiringana lira buni ndoche gaiga sign language interpreter ito togurunga Salome kombolia renga innocent meaning ya goteba ngari bwari na boli bwatekie ni kurende omuremi goso motugi ne tigere anjete gotuga ningi sebambi abono chisimi kwa nyanjire chia chiregaiga abantu babere bagokwanera nane mono mwancho muligeri bunuliro chegabo ase screen ya semambi abono totabanga ligwali na boli bwatekie ni kurende etigere na romotugi anjete Salome ngoboliare by the way she serious ata etekomanyanga lingane lirira bungiri gokwanira semambi abono chete tekora motebia somo bwekano iganga musina tebetenga muntu na bagotware kieni kuri ndonyore mbuya ene mbere na bokonyora umuntu na bakororeka buya kuri ndonyora muchando noro abantu mbali balia ukonyora ukubaligereriga kwana kubasirire kinya kira bachakira ko babakorokyo ukonyara kwabo gosoko bwagwo akore bintu gete abantu abo bakore bintu century ndunge kirende na arate biri Salome to that effect nabo lingana litolira buli gokwanera onye ko bwate interpretation yendere ngiya nabo gwakesi miese taike yeye montara agenda so mutimoko onte bino sentinga kia yoliro chegekogera na jakira kabango boli gwekera nalibe kaso mtandao ngaki totebie meaning yeli gwali na boli bwatekieni kurende tigere nero mutugianchete kora tokedo bwate interpretation ya semambi abono mwancho muligeli na bogonte bya semambi abone namba itono emanyete nere yekorekana bwese screen igere 0788666663 namba itogere 0788666663 einere namba ito naboigo onyarka bago kwana na intuna teba mbali bali nga sensemeli ya Facebook tete koligere bali konya baso iro romba shout out ntarando mutimoko asemambi abono tigandigere likbali konya baso iro konya batumira ujumbe yabo egere nyarka ba nko batambwa na barabwe kwara bayire chinga kichiabo na kobeka chi comment chiaba sensemeyo na kwa na igoro ya brigadier oyo na kwanira na boigo mwancho muligere tigandigerelie bonsi pibali banyara kwa bakobeka ujumbe yabo semambi abono mtandao yongo tumeka chinga kichinde tagatebanga ne bintu birosiri namaboka mwanya bantu kera twatebire bintu birosiri namaboka mwanya bantu no understand tinga ke bintu bya mwanya bantu birabe naho bigo ikira chinga giri yoga ne tinga yakore mirime ncho getege ikege kera to mo chando gaiga semambi abono tigandigere lingo tebie bali bale nkoro kanidate ko Samuel Bonyo watching live kurumbageri umoja Salams Club na korolire gole na Stelogo bya mono sana missed call Fred Morgan na korolire na Fred Ogembo thank you so much na barole tigandara igwoyo go senabwa te interpretation yesemambi abono nsoko bwakire hello bwakire buyani ngoto kwa dere semambi abono ande
Mongereza ngaki kwabukire mu British. Good morning nande. Yande pi. Ligwali nabo libwatekie ni kulende etigere nero mutugi anchete. Lingana linde nare oteba ndiri mu busia tebe tena ki. Totogi mu murakieni. Motogi amakora. Totogi mu murakieni motogi amakora. Abalero bakwenda babu. Okay, tigana aratigira buti jaminyo kigo. Ababa karange tugibaro askire geto. Maybe koru biri bya ombi gotogigwa. Thank you so much. Soko bwagire. Bwagire byari gotogwa rere se babi abono. Alfred nga yoberete. Oh, abantu baminto babuge tutu babukirabo. Okay. Ado bagoteba ng'onye goko genda sigikaro no mwana omino bobe. Naye bakobwa kubu mwana omino bajaga tebo yako gambo mwana omwabo. Kera oikara star sigete bakumisana. Lingana ndirarira bumbwate semambi abono. Ngari gwali nabo libwatekie ni kolende tigere nero umutugi anchete. Oh, elie gokore mirimo yago gokora. Okay. Asante sana kuruchise mechi ya Managu. Thank you so much. Kwigure munako bagago kwanera na namono saru interpretation ya senchira endonge na ndege ntokenda kwanira ngankilia abagusiba basobwa mombu ya mono Dennis Kuku pae na korole na ndebo igo soko nyara kabako so murubili na korole kira Dennis gati yabali baso ire tigatoge ndo mutimo koto ko ira na toso asesemo yechi gazeti asema mbia bono. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria
bono na bokonyoli bagaria bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nteragirete maraba ekonete konya gukina yoka maraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine Kile sukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngo developo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roga ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi mirna nabali b'echinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana magia chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberyo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo bangina banyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemediga ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Nsoko
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Wanchu muligeli na iranire chetri staka 12 maega yensa eyamoni manyetenga o enere ensemilia twancheta semambia bono tokonyara kabato kuligeli lese chigazeti semambia bono nigombwate gazeti ya The Standard iga bunoro cho mwancho muligeli matuke 15 iyo mwishimiwa Rigathi Gachagua achiete asogotegerera senka ya ewa munyoro bono beriga gukwana nagotebanga ningikelia aberiga koba gakumira na kerokio na kelia aberiga gotegera kurwa saba Kenya. Ase gazeti ya The Daily Nation yasemambia bono nero mbwata soko bogo kwane nige korokia ngakichi county chigendete ko bachigwetero muchando asboniga abakoli emirimo bataranyara ko bagwa kanwengeli yabona bugwesomera senchira yubikiranu eine gazeti ya The Daily Nation nabo igo mwancho muligereri igo mbwate nande gazeti ya The Star semambia bono nero nibuno ligereti gengo kwana bale igoro yomurobeli bwa kwana na amoyo gochia saba Kenya na kelibaka bago kwanero mwancho muligereri ngakimurobeli yonyara ko bakogonchora obolemi ime yense ya Kenya onyara ko bakogwesomera nabo igo mugano no liga okobago kwana igoro yemerobeli hiekerabo gya Shabana keli mwancho muligereri Kenya rakobana kero kiekorolekana kulikia bagosoli abanke abayana korokinga ngakike kwerobeli gochia season yenya ye Premier League ya Kenya Premier League dara yo mbwata semambia bono kulende taito mo director ne arabe kachi gazeti Chonsi P elinyara kobango watebia ningi chikoba chigo kwana semambia bono elitonyara koba tokoranga ningi chigo teba asamangana amamwamu semambia ye buna anyara koba gako yabeka abu ase screen yago mwancho muligelia semambia bono ntagete kuligelia chigazeti Chonsi nchakire gazeti ya The Daily Nation buna nago tebia nigo kwanere igoro ya omoshara onyara kobago konyorwa sechi county nabono igo mwancho muligeli omo control of budget umusubati Margaret Nyakango nigago kwanero muchando yonga kyogendete kobago ko leta omochando mona sechi county sano nemo na sechi county Chonsi pitch tararu no ne budget yabo yo mwaka bw'ikirubire 20 na isano nemo mwaka bw'ikirubire 20 na isano ibire boy gongo kwana bale igoro yo mwishimiwa Rigathi Gachagua abuna beriga gukwanira igoro yakiriya gotebangie system nero rego chikobage gutume kwa koiba chikura mwancho muligelia asako nyara kabaga tebanga Gachagua flax dodgy election the technology farm buo nabo kunyara kabako gwesomera na koranga ningi kelkera robo igongo kwa nabale kyombegia Teacher Service Commission asbago tebango botutu kanumboro robo korekana bogo chikoba bo korekana bogo semere meli kunyara kabage kwa na nungo kwa nabale igoro yogo chika kwa nyara kabago kurugwa nabo igo bali bago bwatani gwa nogo ogoitwa ko muswati olengo munyagitali Dr. Mutiso uyo betega kora swaso muchio Nairobi buna nande banyara ko bakobe kubyara toganda ase gazeti ya The Standard yasemambia bonongo kwa nabale igoro ya Econ Cliff gose amatuko alia mweshimiwa Rigathi Gachagua chete na gotwara umutimo kasenga ya ewa munyoro nabo igakabaga komera naba Kenya korwa ase chinsemo aibirengereri byabo nabo igo ningi kilia betega gukwa na litukulie igoro na chinkwana chiae ningi chirengetigo chibosio asense ya Kenya nabo igo asense meli ya United Opposition toganda ase gazeti ya Taifa Leo semambia bono kokwa na bale ni gobago tebanga siku zangu za mwisho na baba nesimi ya yeyo mwelio muraibwense kerabetega gokwana na nyagosira Raila Amolo Odinga bwesomere gazeti ya Taifa Leo nabo kunyara kwabago kumanyanga ningi keli kerora se gazeti yo ekara tokuligelia se gazeti ya The Star semambia bono ni gobago kwa na igoro ya fertilizer subsidy inside states 32 million bags in 4 seasons bagoteba ase chintunde nyecho gokora obolemi nigo egotebekane serikali konya yarure chi bag goso emebuko yo buoyo ere chi milioni 32 nango kwa nabalenga ki eme buke yoboyo yabage gonchuri obolemi imeyense ya Kenya na bugonyara ko bugwesomera ekinangerega igomo sacho yo machete bosiweke gambero na gosoere company gose omuboganio Java asagote bebicha ya yanigo yabetege gotumeka aso mtandao bwe hotel ye yukolende kinekyo nigo kyabetege gotugeterwa redigaga netia egwe chi milioni 10 abantu mbamanyete gosaba chibese kweli wancho muligelia semambia bono toko genda ase gazeti ya The People Daily semambia bono ngokuwa na bale igoro ya omweshimiwa Rigathi Gachagua bateba no longer the kingmaker Gachagua now eyes top sports bagotebanga bono talikorolekana buno ulio chikobaga komorosia gose kubekera enkondo ulio chikobaga kobomurai
gosomuru otibono nere ni gare bosobo gatagati bukorigia oburayo bwo asagoteba nga nere no arasaba Kenya bali batagete ko baba go chikochorwa bosibu mwaka bw'ikirwere 2025 nakwanire tagateba nga abakenya abanke ni go bankanetie imbe omurayi bwense kurende ninchiko banko ligereri nga kingo nyara kabagingo ikaransa na balitole na barabu nkwane ingo chindego kwa libaga onyara kabago kwa yetegerera tokwenda se gazeti ya Business Daily se mambi yabono niko ba ukwana igoro nga ki how Kenya failed to block bad fuel in high seas drama magutali ari gotebekana niga arenge ataringe birengo biri bibwenete gukwana bare ngaki atanyarto ko bagagotangwa go so sense ya Kenya unyara ko bakugwe somera gaiga elio nyara ko bagokora ningi keroro egazeti ya Daily Monitor ku Buganda bagoteba no ride home ense ya Buganda omugiro bw'ekigali nigore nkororo akera abaganda batigalete batanganganite mwancho murigeri asebitaseni awabyo kubugolirwa n'ekigali cy'amatatu naboigo asigiri batabanga nigo muchandole gabwo na namono bugonyara ko bakogwe somera umanyenga ninki kyabeta sense yo ere asoro biboro ronderwa muino gaigana kumanyanga ninki gende ta sense meyu nabaruma ete Buganda magutabo nigare igoro nabarumba bwa tumugirobo naboko somera onyara ko bagokoranga ninki kilikeroro unyara ko bago kumanya nabali batagete ko baba kumanya igoro y'ikitenda geko era bakenya nabo bakonyora bajoli libaga bakire gotenda sense ya Buganda bwe somera nakoranga ningi kilikeroro ninche ngotebiri tukolinde abaganda mbatete kunganyu mucyobo mone kuruwa so mucyo Kampala bayoira sense mugete ninchi ko bango kumanya gochibo sioli tukolinde keralire kete Citizen koru ense ya Tanzania asbate banga refilled bono nigo ya sioligwe plan to end dalori congestion mwancho muligeli asegetange kilibagateba kereru yense ya Tanzania buna bono bagateba ngana kira chiko bage koligeli asbagateba bono nigo babwa tomurobeli bwo kurusia agendo yekorokwa omosonga manogo se jam yekigali kiri chikorokwa chiturera kirese kibara naboko nyara kabako gosoma na kumenyera kule ndo mugano no romanene azegazeti ya The Citizen kurwa ense ya Tanzania asbago kwa regoro yobo tukibogenda teko baboko kolerwa ambochori bwa korekanete ime yense ya Tanzania bagatebanga nigo bono obotukibwa cyakire amatuke emyema 50 abwenete ko bagachiko bagakoligerelia ngigeli ko bagekwanira umwancho muligeli Tanzania nigegendete ko bagekoligerelia ngakyobochori bwa bete bokorekana ngakia matoke ayo anyarte ko bagakoraliwa nabo igo mwancho muligeli kyobego se committee yabekwa enyare go chiko bagekurwa robotirwa ya matuke emyema 50 inimetienyi etatu metienye no mwancho muri bachikoba bakoira na koligerelia emetienye 5 months bachikoba goikaransa na koligerelia ngakyobo choli bwa bete bokorekana sense ya Tanzania no manyetenga kirabo choli bwa korekana to mwancho muri na mange abete gakurworo tigandara irana ase gazeti ya The Daily Nation nchake elio tonyara ko batokoranga ningi bako babago kwanera ase mambi yabono mbuna nagotebya kokwana balechi county bagotebanga nigo bono chire ano mochando obugwa kana bakolimere mungu kwana balechi county gaiga chire 20 yamo ase kisi ere egati ye county chiri chigendete ko bachigwetiro mochando yo na nigo bago kwananga abakoli imirimo goikira boni ga nigo bachire metienye bere abande bataranyara ko baba konyore ngeli yabo aya niga bayirga gwasiuligwa no mo budget mo control of budget mu Swat Margaret Nyakango uyogo tebanga chi county echiyo chinde njirarwa nonye no mwaka bugoso inchira bakorobelia enjira bachikoba bagokora gekurukunga ogwa mwanchu muligeli asbago kwaneregoro yo ogokoranga bauchikora bagwa kana gose batararosie ebitabo bya wikibese mwanchu muligeli nabo konyara ko bakogwe somera na koranga ningi kere asesemeyo elio tonyara ko batokoranga kwanyara ko bagwo kwemanyira asenchire bwenete tokogenda asegazeti mwanchu muligeli ya The Daily Nation igaiga akirabago kwana chi county echo buna chibachibegete kati e county ritanga inoro ne county ya Bomet Baringo Bungoma ngo kwana bale Homa Bay Isiolo Kitui ngo kwana bale Kisii Kericho boigo bakwana Kwale Laikipia Lamu Meru Nakuru Nairobi Siaya Tharaka Nithi Taita Taveta bakwana county ya Tana River Turkana Trans Nzoia na boigo bakwana county ya Viga na bogonyara ko bakugwe somera na koranga ningi kilikeroro unyara ko bagokoro mu chando ibunoga ndete chibese chitaranyara ko bachigosokiwa na namona asbago kwanera ki gento giligo tebanga chibese chikonyara ko ba chigosokiwa ne system ngelie if miss chitaranyara ko bachikogenda se county chibwe somere na koranga ningi kilikegenda te county chinde chitararwa budget yabanga kichichiko bachigotumeka chibese umwaka
bw'ikirubire 2025 umwaka bw'ikirubire 2025 nabo gwesomera mugano yiwa sobwagale nigora se gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ya 5 asba kunyara ko bakorokia engane yiwa sobwagale kolende umugano nole se gazeti ya The Daily Nation yoko bago kwanera nga kirigathe anyara ko bagago kwanera igoro ye konda ye ekyombe kya IBC na namona sako bagago tebanga nige kwamba kororekane kyombe kya IBC ekirage ko bage kubwaterana no yoromo konyu munyakirogo bagoteba nigo bagendete ko bakoranga kibaho kiko bagotorana machibu yo mwaka bw'ikirubire 2025 ege yuniga yakwanete litukoligoro na niga gotebanga abakenya bantebiri tigatoreigwa enkwana yobocholi nekyombe kya IBC nga kirigathe gachagwa betega kwana mangana ale sepeche gatano limoye gazeti ya The Daily Nation yasema mbiyabona for kinsmen to do so. I retreated to this small village, not because there was no any other place I could have gone and listened. I did this because the prevailing state of our nation is very dire, and this has continuously bothered me, just like it has bothered 55 million Kenyans. Kenya was and is falling apart. I retreated to listen to Kenyans who for far too long have remained unheard. When we began, we never knew it would have been this phenomena as it has been. We took 45 days, but it is stretched. We know they want to do some monkey business. There is a system called Smartmatics. The new commissioners have advertised a tender for supply, delivery, installation, testing, and maintenance of the integrated elections management system. There is a game that is being played there by the vice chairman. The vice chair was an official of ODM. She is very close to Hassan Joho. Her and the chairman and Joho have come up with a company called Meru System Company Limited from Korea. Yeah? Meru, M-I-R-U, System Company Limited from Korea. They made specs for this tender, tailor-made for this company. You know the way you make specs so that no other company can win. All the other competitors have gone to the Procurement Appeals Board. This company is from South Korea. And in all the elections it has participated, there was failure. 70%, 40%. I'll be giving all the details tomorrow to say we cannot accept this company. It's being pushed by the vice chair of IBC together with Ethicon. Muligiri oyino mweshimiwa Rigathi Gachagua litukuligoro ekerabetega gukwanira igoro ye kampani ibo igura batebanga system nere yakubwatania no mokonyi umunyakirogo bw'ekyombe kya IBC asagatebanga nigo bono egotebekana bagendete ko bakubwaterana samo begetumu waziri Hassan Ali Joho asagatebanga system eyo nigo batagete ko bakoyerenta na koranga yanyara ko bagegotorana obocholi mense ya Kenya kerogo bagwesomera mugano unigora sepeji ya 5 alimo asako bagatebanga nigo bono anyara ko bagakonyora information nandagatebanga gwikira litukulia lero nigachikoba kagokwana boigori gatega chagwa nigakwanete nga nigatagete ko bagakogenda goika asense America sagotebaga nachikoba gagotegere kwani ibuna kwaje iguru mwancho muligirili igoro ye konda ninchira bachikoba bakorekana batete kotorana amachibu yobocholi bumwaka bw'ikirubire 2025 nigire ase gazeti ya The Daily Nation yasema mbiabono ntagete mwancho muligirili ngirane ase gazeti ya The Standard na ebegete nkwana enene igoro yomurayo yo okorokungari gathega chagwa nigakora ikiamagia DCP na nigobono bagokwanira ime ya manganalia akera aira chinga kina konyara ko bagagotegera bakenya ngokwana bali igoro yomurayo yuri gathega chagwa batabanga maiga ya matuke 55 nigobono anyarte ko bagagokwana kilie anyara ko bagakoigwa kurwa saba Kenya na namono akanyara ko bagagokwanira
igoro yari abere gakorolekana ni gaorogetia goteba ngatabwati borobonde bwonsi kolende gagoteba ngumurai bwense Dr. William Ruto nerwe komonyene bwereterete mechando onyarako bagosoma nabo igongo tebarenga ni ganyarte ko baga koire nsemenene yokorosia serikali yeye ofisi na aganyarako baga kwa experience ya bwategi yokorosia serikali au tiyanyarako baga kubeka ase ebirogo na namono mugano yo naboko yo bwatia kurwa ase EPG entangani mwancho muligeri onyarako bago korora ase EPG akanenga kirigathe abetega gukwana litukuligoro na anemono akabaga gukwanira ebyamabiribire asobomo bwa United Opposition gocha sobwa magatebanga inenchire ya moyo kabaranyareko babakobeka abomona koranga banyareko babakonyorobu uyu mwaka bw'ikirubire 2025 mwancho muligeri ntagete toraira libageli turategerera ekingesegi nkwana kya ya rigathe gachagwa eyo betega kwana litukuligoro buna kigazeti chons tibete chikulika asembambya bono for kinsmen to do so. I retreated to this small village, not because there was no any other place I could have gone and listened. I did this because the prevailing state of our nation is very dire, and this has continuously bothered me, just like it has bothered 55 million Kenyans. Kenya was and is falling apart. I retreated to listen to Kenyans who for far too long have remained unheard. When we began, we never knew it would have been this phenomena as it has been. We took 45 days, but it is stretched to 55 days to allow us to listen more and allow Kenyans from all walks of life the opportunity. Mwanchumuligeli ino mheshimiwa Rigathi Gachagua buna kwegula senkwana yaye na anamono buna gotebanga ni gaire biro na gotegerera ba Kenya kilianyara kabaga kwikurwa saba Kenya mwanchumuligeli gatia biri abaga gukwanira nigoro eliyogiria basaya bwabaga tegerera nkibaba bakomotebye ntagete na ndo mo director itwara beke senkwani yesesemende asirigathi Gachagua gukwana biria anyara kabaga kwikurwa saba Kenya na anamono ngakiaganeti banyara kabaga kubwatira na sobwamo na koranga banyara kabaga konyoro buyu mwaka Gentlemen, the last time I made this journey to Amonyoro for consultations, I took the advice given by the people. They instructed me to form a vehicle and a listening tool, a political party that listens to them. They further instructed me to look for allies from across the country. Out of that conversation then came the democracy of the Citizens Party and the many allies I now have. My cousins, my in-laws, my brothers and my sisters. We are now a family, the United Alternative Government of Kenya. It is for this reason that in the last 16 months, the DCP party has since become a permanent fixture in the national conversation and the journey to liberate our republic. I can confirm today that the future is indeed great. Mwanchumuligeli oyuri Rigathi Gachagua buna gwategereire ainguro yenkwana yaye buna abete kagokwana litukuligoro mwanchumuligeli mugano yibuna nagotebi nigole sepeji yakane na anemono askili ago bagagokwanira atebete ngaba Kenya nigo bante biringa kibatagete Kenya rorekane omo yokabiro mokonyi bumurai bwense asbagotebera buna anyare ko bagagokwanira igoro yabiri yakobaga kwanegati yabiri ba abakenya baganeti bichiko babigokorekana century bwenerete nigakwana igoro yuburimi bwa chai gokwana igoro ibwe kimelikia ekawa ngokwana igoro ya mauga na boy ngokwana igoro yemesienda ngokwanera igoro ya cotton mwanchumuligeli na bagonyara ko bagwesomera mugano USPG yakane onyara ko bagokoranga ningi kilikero na boygo ebuna betega kwiralia na gotebanga among all the candidates go sebali bako chiko bako ligie kiro kyo ibwense mwaka bw'ikirubere 2022 nigo ale aseli bagaligia lyokonyara ko baga kogenda gukina nibu na omurai urabisi boniga okurugu Dr. William Ruto pechi ya gatanu limoje gazeti ya The Standard yesemambia bono nigo bono omurai umukuru Uhuru Kenyatta agenda teko bagako mochigwa sikilia otebekana nonye kwakorekana goteba ngatabuati ondi bwensianchiriti ya samangana siasa nigo bateba niga agenda teko bagakorekana kurwa ogwanchirili gosega utwaro rwemberelia na bali bakwamirelia serikali bali bakonyara ko baba kubwata nigo sebaraba bwata ni bomurai bwense Dr. William Ruto
nigo bara besokiri na kunyara ko babago kwane na monasba ko babago tebanga nigagenda to ko baga korke ndo ikurukunga no kungainilia enkwana yumura yumukuru Dr. Umura yumukuru Uhuru Kenyatta asanyara ko baga kwana semisa yoko munyora nyagusira kijana wa Malwa litukolia lengeli yumukubyo mwancho muligeli asanyara to ko baga koire chinga kichia na gotebanga tabu ationde bwensi anchiretie nigo bono yanyara ko baga koleta chinkwana kurwasi bali bagenda teko baba kororekana kokora igento gikurukunga kumwamiriria bagotebanga nigagenda teko bagagwesonania asamangana siasa mugano iyo nigole sepeji agatana limo ye gazeti ya The Standard yesemambia bono ngochiko bande ngoligi nkwane yoyo murayo mukuru Uhuru Kenyatta mu director ngako enyora na bago kubikira sembe okulende asepeji agatana limo ngokwanerere igoro yo murayo kurunga ki ndidi nyoro nigale umubungo kiharu nigo bono nere sokiri na kororekana gukwana kilia gotebanga bali bagendete ko bakomotebya ngani gakubwaterana no murayo robisi William Ruto nigo bagendete ko bakomomochera niga bagendete ko bagagukwana ya kiranya ko bagikirana sigita seni yakemo na konyara ko bagotebanga nabwato bwamate bwange no murayi okoruku Dr. William Ruto kurende goikira boniga niga rwetore kiranya ko bagakora chinse mechibere nchigo nyara ko bachiko kolemeremo kurende gento kilia gotebanga abarayi bale as United Opposition nigo bwente ko asobwamo na ilibanyara ko bakoranga bachiri neganga yo kumurusia omurayi omukoro mini omurayi Dr. William Ruto kurwa sekirogo kurende onye bakogendera kurutirana chinkwana nigegentege chiko bagekorokia ngati bako babakonyara na bwe somera onyara ko bagokoranga ngakia betega gukana mangana yo gotebekana ngani gagendete okolegasi na Dr. William Ruto asenchirelia abo bisimugano yo nigole sepeji gatana limo onyara ko bagwe somera mo kano norega iga ogokwana igoro yabali bachiko bakoliye birogo byo burayi ko asebirengo asibone kyombe kya IBC ge goteba gotera somo commissioner ogurunga aninderutu ekiralinge asomo yego yo moni gakwanirite igoro nga nigo bono irachikoba aso obo barachiko rusige tango kiliyo siekera abantu bakoliye burayi baganeri ko baba gotwara ekerengo gichisemi gie degree nabwo nyara ko bagwe somera gaiga asibone kyombe kya IBC kenyara ko basokanga nigo bono asetayo kuganiri gukore kuwa okoligi kirugo kende gionsi nga lazima otware igende kurukwa edigri mwancho muligelia yani gabetega kwano no musubati kurukwa anenderitu akubatekana mwancho muligeli nekina Kenya tukabage ko irubosio aseke gambero no bwe somera igobono bali motagete koligie birogo chidigiri akorekana nchiyo twaigwete liriye birogo bikoligi gwaliyo bo governor abande bakoligi yose birogo nebyo bo senator wana nabo nyara ko bakogwe somera na koranga ningi kilikero ronya ko bagokomanya kyombe kya kotu nigo bono gegenda te ko bagekoligiringa kichiko bagekolikia bali bakuru kwa babwatani babo gwetira somo umtandao o AI nabo go somaga bonyara ko bagokoranga ningi kilikibwenete se enseme yo na koranga ningi bago kwana mwancho muligeli ko kwana bale igoro yomugano monene ole ase gazeti ya The Standard yesemambia bono peje 10 bako bolinga ine Edwin Sifuna na nyara ko ba gako okya umuliro uli kijana wa Malwa bwate asegesa kukia baluya ne ndoto elia bwate mugano yoni gore eiga ase gazeti ya The Standard bagatebanga emyaka ne 23 ya etire kurwa kijana wa Malwa asiribogi mabuaye endoto ya yabwate yokobeka egesa kukia baluya sobwamo nigo bono nande bagatebanga amabolio naboigo bakorore bolia nga legitimacy yo omu senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna go senechiko nyara kaba gekoleta nande omu ikomo ya bwokoranga enseme yo ya egesa kukia abaluya banyara kaba go cha sobwamo nabogo nyara kaba kogo chagaiga ororenga ningi kelkeroro anamono omu kwanelio yo mongo tebalenga nga if he is to match Wamala's stature Sifuna must raise his political stakes, demonstrate presidential maturity, and above all present clear and credible program of what Linda Mwananchi offers to Kenya. Bagotebanga onye Edwin Sifuna umuseneta bwe county ya Nairobi gatete go ikase kerengo kilia kiagi kijana wa Malwa ni gatakere ko bagakorokia oburayi bubwate obungaini nabo igo bwakongire nabo iganyara ko bagakorokia umurubelie ogukororekana obwate obwasioli
ekirenga kia linda mwananchi ngerekie kimwancho muligali bwesomere page yu ya ikominige bwate enkwane yu ekorokia igoro ya kijana wa Malwa uyu libona nyagosira okabiro mokonyi bumura ibwense chinga kichiri cyomura yo mokoro Mwai Kibaki nabo igasbaka bago kwananga ningi kelikeroro na namono buna bago tebanga Edwin Sifuna buna bekirwe Eliso nakororekananga onyaga chikobaga akora siasa yaye nabakoira libaga lya kijana wa Malwa korwa senseme yo ya Western Kenya nakobeka ebisaku byabaluya sobwa mu mugano yo nigole sepeji komya sokonyara kobako bwesomera nakoranga ningi keli kigendete umtandao nigobono berigo komochigwa asikili bago tebanga nigogendete ko bago kuigereria enchera abakenya bagendete ko babakororekana batali ko babakoigwana goitera aso obukabira bwabo na namono bago tebanga robotirwa batatinirwo onyara ko barogosokina korokinga umtandao bono nigororekane ko ba ensemeli yegendete ko bage kusangireria nabo igo kunyara ko bage gusambasa information gose orobotiro korokinga ky'abakenya bagendete ko babago orokibukabira bwabo na namono mwanchu muligeli nabo gosomera gayiga bagonyara ko bago kwane kyombeke muge kurunga Code for Africa ekenya altiko bage osokero botiro wese buruko baru kwanerenga niga Kenya bagendete ko babago tumeke umtandao esibakonyara ko babako genda busi mitandao libaligedetiana namono aigani ko bagoteba umtandao TikTok no bekirega igana bagonyara ko bago ligerelia orole nabo igongo kwa nabale umtandao ulio X na Facebook negati yeli anyara ko bage kobekwa amaiso asbagote baba Kenya bagendete ko babakurutirana siasa chobo kabira nabo gwesomera onyara ko bagokoranga ningi kelikegendete asenseme yumwancho buliyetigangirane ase gazeti ya The Daily Nation inye kunase obwenge egere imbego yaliga nikogenda asomutimo kumusini umugano nolega iga omoneno ko bagogo kwananga ki ekyombe kyaba DCI Kenya ko ba yekogenda bosio na koranga Kenya ko bage ko babeka byara oyo mokurukunga omuwakili okuruku Angela Mulwa oyo gotebekana omwancho muligereri nigo akobwatanigwa no goitwa kwa oyo kabere munyagitali bwokoligereria mangana ebirengereri okurunga Dr. Victoria Nthunya Mutiso oyo nyalta ko bagakora suwaso mucho yo Nairobi na ekyombekya DPP nigo Kenya altiko bagego ikabosio bwekegambero kya Milimani mwancho muligereri gwetera asomo director obo okurukurenzo ni konga baganyara ko bago kwanera ngakibako mubwatani musubati yo na niga ko bagako bekwa byara naboigo gakobekwa asekigambiro nangina oyo kurukunga Rose mbithe Mulwa nero rumwana siasa asbagotebanga nigo babwatirenta murumu abokuru Chris Mulwa goita nyina moke oyo kurukunga Dr. Victoria Nthunya Mutiso mwancho muligereri nigo bono bagotebanga nigo omusubati oyo ba moitete abosibanya altiko bakoligia abantu banya altiko bakumurasa so mucho yo Nairobi mugano yo nigora sepeji yakabire gazeti ya The Daily Nation yosogonyara ko bakugwesomera na kumanyanga ningi kelikera orekere cha tigaire takeyamo chibense ya moni chitakemero ngenenta etegote bingu mugano nolega igankoira na kurwaso mutimuko kokomanyi igoro yo musubatyo yo mo oyo nyara ko ba gakogenda bosio na koligia nchera omwana yako nyara ko bagakurusigwa sense ya Saudi Arabia basubati bali bakogenda chinse chisikomba bakonyora abanoro batebanga abana abumbali go chabairani go cha sense ya Kenya nabo gonyara ko bagoko nyora libaga chiko bango gotebye umugano yo ninkyo ko bagokwana page ya gatatu ye gazeti ya The Daily Nation nebwate umugano yo asenchiro bekano kolende tika turagenda asechiduka sini tokoira na togendera go chibosi mu nchibulire Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomwechando. Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njigunga international herbal medicine. Asili ya gitari ya ito make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mariogo. Nye kwa buli uwa marembane chindwari chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid igati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya marigiti umuchobo songo. Wase, tuakiresime asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira ko ndukura matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kana daktari ya kabere ya gatato bokonya haba buyenete. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulengeta linchira ndio sura krobolemi obiyoke
enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia iguru y'oburimi bwekerero nechikoringa ase oboremi bochete skuru nobotugi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweri nebisumu ime na pathway machine kile chukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana inomugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka gondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenuri kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana magia chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagira Yensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro byeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika irigo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ri aramisi chinsa ibere igoro ime ye TV ya onambe Yensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi ekoro yeito ime Yensoko Yensoko ekoro yeito ime Yensoko Yensoko ibyengiya yakire ngumanga buna lero eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwacho muligeli nade twiranie kurwa somoti mukoli twagenda omwenge ase mambia bono twendete koba tukuligeli ningi kilikire ase chigazeti kwanyantaragenda asomoti mukona gotebia so bweng'enga kwira nande gotebi ng'aki umuswati oyo manyara ko bagakweleta omwana oye goika sense ya Kenya mwana oyo kurunga Baby Precious niganyare koba nande gakumbira niguna ng'ina oyo kuruku Wanjiru
Wanjiru niganyarta kaba gakurusigwa asense ya Saudi Arabia mutinyu gatatu mwaka wetete na akanyara kaba gotigo mwana oye asense yo ya Saudi Arabia asa mutigirite umusamariyo muyagendete ko agenda kaba gakomorera na moigo mwanchu mulingo kwana balengani go mwana oyu arenge bwe myakene oyu abetega gotiga maega kurende kera bono aira na asense ya Kenya akaba gagwakira umwana oye simikira chingaki yeliyoko baka kutaka koranga kiagendete kurende gentago tebanga nigo yari sabari yobororo obonene sana mwancho muligiri asaka baga ukwanera ngaki yabete asokulikibwa kwa makaratasi kubwatiri chiko na koranga chi serikali bire cyanyara koba chigo kwanera na no mwelio umwano yu akanyara koba gakoletwa sese ya Kenya bwasomera umugano yore CPG ya gatatongo kwa nabarigoro yogo kolerwe gento ikoro ku DNA go seko baba koligereria manyinga na koranga ekenyinge kine kemo kerego sena ya mari na namono obunanya tikoba gakumira no mwana waye bunanya tikoba gago ikasese ya Kenya bali chinse Chase Congo totebara igoro yabaswati bali bakonyora abana sese mejo batebanga abana abunigo bakobekwa asubulindi bwa serikali go siche serikali chinse yo bwesomera orore nchira kiatumika no mwelio umwana oye akanyara koba kakoira na asense ya Kenya na bogwesomera bunana gotebiria CPG gatatu ikiama kia ODM bono nigo kianyara koba gekobeka maganiabo alikeganitia nyara koba gagwikira nigo bosibo kubwaterana na ekiama keli kia UDA bosio bwo bochori bwo mwaka bw'ikirubire 20 na isana birengo kwa na baligoro ya kelia batebire ningi baganeti mbatagete koba bakora chinse mochiria ekiama kikibwato bonyamasi gosege kubwato gwanchiriri gwa gosege kubwatanirwa Kenya areko bakegotigeru chinse mechi bakore ndego ku zoning boy gongo nyara koba bari bagokwana nga kibatagete libaga liri likorokolyo koba omokonyi bwo murayi bwense liena nugochia ase kya mekyo kya ODM kokwana bare boygo kiri bagotebanga nigo batagete chibese kiri chiko bachikora emirobelio yechi county chinyara ko bachiko bwato kwa aso obwango aya nali abetega gokwanwa no mo subati okurunga Gladys Wanga uyuro mo governor bwe county ya Homa Bay nabo igo munyarukirogo bwe kyama kya ODM bwe somera CPG ya gatano kabire onyara ko bago kumanyanga ningi kilikero ekyombe kya IBC bono nigo ge chiko bage konyora ogokonywa na kurwa ase bunge ekeraba jumbe banyara ko babagwetyo muswada oliokorwa libaga gochiese company lira bege kwa egwe konda yokoleta chikimski tigose chimashini jiri chikoba chigotumeka korwa teknolojia yo waka chikura chinyara koba chigo twarege ntoge koro kugwanchira ekyombe kya IBC go twarege ntoge nga copyright eyo chikoba ge koba libaga na gososo mtandao mwanchu muri gwe somere kurende bateba ngenge nte kyunige kwamba kororekana chinga kichinde boigo korenta liyo chekorwa saba Kenya page ya 5 ne bwato mugano yo asenchira ibikirano nabono nabogonyara koba go gwe kwanera kogwesomera igoro ya amangana agenda tekobaga kubwata nigune bunge bono inige gotebekana omonogeri bwe bunge enene okurunga Moses Wetangula nigo tebanga bajumbe nigo baegwa amarube yokolika bali mukuru State House ekera bago kwanera igoro yebyombe biribi kubwata nigwa na ebyombe bya balimu ekera byanyara ko bigo soka bigo tebanga kubwatekana no soki gukuri kwa gosenkwana yabage osokirwa so omo speaker bwe assembly national assembly Wetangula anyara kwa batebanga State House nigendete ko bagekurwa maruba yugochia wenchira bari baga bakolikiwa na bonyara ko wesomera ga igoro naroche umwana yuko ba kwaneru tebanga bajumbe bande ningo bakare kon ya maruba yu tuachirense. This is the lowest ngabali mubalikirwe State House ande amarube anyara ko ba gakwanira guchia saba jumbe asbaga tebanga abande nigo bakare ko bakoyegwa amarube ili banyara ko bakoira sechi constituency cyabo chirorekanenga ninchire ya moyo kuruwa mabaga yemeremo nabo nyara ko bagwesomera ororenga ningi kelikero roboige karatu kwa negoro yechi semingo kwa nabaligoro yechi bilioni 15 zato echi nyara ko bachigo sokigwa chigende gochiko bachigo sire mirobeli yechi skuru ekerachi skuru chegora sentunde ya gatatu mwanchu muri lipeje 10 kwa nabale no nyene chibese chino cha sokigwa teba emerongebere na isano sata semia nigo chirense ya kerengo 28% bagateba chitaranya ko bachigo isani gumwanchu muri bwesomere na koranga ningi kelikero romokonyi bumurayi bwense Professor Kithure Kindiki niganyara ko baga kwanere igoro jembure nine chikobage gocha kiro mutinyi 10 na mona sikilia tebanga bono chi county 15 echi chikororekana ngachira chikoba chiko nyoro muchando bwe toiga macha nyara ko baga ko be yaseliroba
nigo chigendete koba chigotebigunga kichinyara koba chikobwatera ne serikali enene gotware kigancha kiokoranga abanyara koba bagokonya abamenyi bense meino ne etugo na nibo yabo ngokwana bali gwetani chibilioni 53 neyemo echiabekiru kando chichikoba chigokonya mirobili y'umugano y'inigole page 12 asokonyara koba kogwesomera senchira yoboikirano ekerango myokase gazeti ya The Daily Nation na koligerelia aliale kurwa chinse chase content ndara aligerelia ndorengi kilibako babago kwanera iguru ya orogongo rwa Afrika na anamono bo babago kwana chinsemo chiri chinde chire kurwa asorogongo ruwe ensengima igaiga ngo kwana bale igaiga bago kwanera umwancho muri iguru ye ense ya Pakistan na Iran buna chigenda tekaba chigo twara chinkwana na koranga banyara ko babako igwana ko be komorembe na koranga chisegi chiri chikonyara ko bachigo korwa asenseme Iran chenyana ko bachikoera nigo bagotebanga boninse ya Pakistan nigo ya soiri gati na ko bumugaya ni gati yense ya Iran na America banyara ko bakoranga chisegi chenyana ko bachikoera nigo asama tukabwango iga ebikosi byo burendi kurwa chinse ibere chonsi chigenda tekaba chigo korobo sagani ase chinsemo asbagotebanga ebitaseni nabo igo chinsemo chiri chigosibelia magute ni chiko ya maguta chenyara ko bachikora chigonyoro gwa kokone na aurucherulia se chimel chigwetera gorunga Street of Hormuz na roko nyara ko barokorekana Rusia kire na bogwe somera na koranga ningi kilikero kiombe kilikia M23 kurwa sense ya DRC Congo na kiro kinigo kia nyara ko bagego ikaransanse go twara chinkwana chikobe komolembe bosio bokoranga banyara ko bakomenya sobwamo abante 30 noyomo kurwa sense ya Guinea nigo bono basiriti bwima bwabo ko bwatekana niliroba kwanyoka umunchu muri bwe somere CPG 22 ye gazeti ya The Daily Nation elio nyara kabaga koranga ningi kelkeroro boyige sense mwichi ko solingo kwana baligoro yekyombe kya CAF kiligete neto mupira asengoyo gosigete netengoyo asorogongo rwa Africa Kenya aliteka bagego ika gosige kagiro chiko bagego kogenda asigeti kilikia Raila Odinga Stadium igose mwancho muligereri Talanta Stadium bachikonyo babako ligerelinga egetiekyo ebirengo byayenga kibire eli bosio bwechikosoli chia African Cup of Nations sila chikoba chikokolekana asobwamo gatiense ya Kenya, Uganda na Tanzania bwesomere na koranga ngakiwa chikobago ikirana imeyense ya Kenya litukolyankyo na kuligerelinga ngakibirengo byebitie bikoba bikorolekana ntagete kuligerelie gazeti ya The Standard asemeganelira token kolera asobwanga karabagani bane bayikira sesemu ya kabiri studio elitonyara ko batokoranga ninki keli keroro ntete gutambuka nakogenda asamangana ichinse chisco kurwa ase egazeti ya The Standard semambi yabono ndolenga ningi bagukwana kurwa ase chinse chisco nombege tamaiso ndigere ndolenga ningi baligete igorongo kwana bale okay egazeti ya The Standard ige ukwana igoro yesegi ya Russia na Ukraine aswagatebanga nigo bono abamenyi bense ya Ukraine bagendete koba bakororekana goitera oburoro bonne kera bagendete koba bakorera nabo igokwana bale igoro yo omo Prime Minister bwense ya Bongereza oguruku Andy Burnham niganya tukabaga kuika sense moyemo yobo inana kubeka Yentogeli gurukunga mauga kubwatekana no goitwa kwa abanyanyimbo gusumunyanyimbo yomo bwense ya Ukraine yo nyara ko baga kubwata ni gumoncho muligereri se chisegi kigendete na mono ni bate bon Prime Minister bwense ya Bongereza yo chorbwango iga no ale asense mengo kwa nabali guru yo mubaro babanto 30 bali basire tuguma bwabo imeyo mucho Guinea ase omucho no concrete nabo nyara ko bagwe somera na koraningi kilikeroro nabo igongo kwa nabali guru yechingwa na chomolembe echikyumbe kya M23 na kirokia nyara ko bagekobeka asobwa makoranga banyara ko bakwirana asobwamo gukwana balega iga igoro yoburendi bwe ebiti na namono weswaga bago kwanira igoro ya batabanga ni gobono abanyanyimbo barorekanete lituko lya Jumapili banyara ko bagatebekana nigo batumigete chinguru gwetania kerengo na namono bagamutigera chinkoma umulikyo yomo ekerego timu ya Gor Mahia yale ko bageko gosoli ne timu ya Tusker lituko ligoro ngwigwete iga asigeta sengeito yo minto Ismail Mogere kila bali ko baba kwa na ba Morin Siango na boigo kuligirelia yale sense mu ekigosoli eke timu ya Gor Mahia nigo ya nyara ko bage kobugwa asegosoli yo mwanchu mulili yanteka bage ituchipolisa ta segol egolia yamo ne timu ya Tusker ekombe kiali kurunga FKF Super Cup
naboko nyara kuba kwesomera nigo batebanga nigo bono etimu ya Arsenal yarorekanye kubika uburuso buya kere season ya chakire nabo igo ekera bono etimu ya Manchester United neregendete ko bagekurangirigwa koranga ningigiri chiko bagekoba kwesomera sense mu ichiko solid the Star asobwango nabo gosoma igoro ya serikali buna yaruri gento ikurukwa chimilioni 32 chia mebuko yobuyo gochia sabalimi kerbateba inse yemyakene yomuraibwense Dr. William Ruto nyarako bagwesomera asipeji yakabere ororenga ki county ya Kisumu egendete ko bage gutwara bali bachiko bakoligie kirogo kyo governor gati yabo no musbati mwabara ila Molo Odinga kurunga Ruth Odinga oyo kabere mu governor bwe county y'umutangani Jack Ranguma boigo musbati kurunga Rosa Buyu nabo igongo kwa nabale umujumbe okisumu Central Joshua Aaron omo senator Tomo Jienda nomo konyibu mu governor okurunga Matthews Owili abo negati yabali banyaraka bakurwa amalietaba bose obuchikoligia oburaibu okaba aba governor se county ya county ya Kisumu mwanchumuligili tokogenda se page ya gatatu ye gazeti ya the Star gukwa na bale igoro yeke gambero buna bono Kenya takabage gutuguterare kina kiliba tabango munkwano ya moni gatagita kanune mu buganyo Java chimilioni 10 asogotumike bicha yaye mungwano yo nigagatebanga nigo acha kumanya gwitera so musanio yenge mubugani yo Java nigo begete bicha yaye ase portal igento kia mobiteri kogenda busibike gambiro lakini gambiro kamotebya tanyarti ko bagago tumeka chinchera kiri kibe kiroro gukura umuchando yo ataracha busibike gambiro nabono nabugwesomero rorenga nkikelia akobagago kwanera gabu murubili bwoyo na kotebya nabo kunyara ko bwesomera nabo igo asibono bali bakwamiriye serikali ngigeli bagane tiguru wabo nabo igo nigo bono olio korukungu modiza general musbati Nancy Gathungu nera nyara ko baga ukwanera igoro yechibes kiri kigendete ko bakigo sabwa asi skuru kitabweneti bagateboro botiru modita general nigo ruwa nyara ko barokoro kiskuru kinyinge nigo kigendete ko bakigo saba kibes kiri tabweneti mu school fees wonyara ko bwesomera bali batete ko ora kinyomba nabo koranga kyumurubili yomuge cyo ko bago ukwanero nabo igo enchire kali gende ko bagekora emirimo yaye bwesomere ase gazeti ye yakoera ne bwate special publication yo koroki ngaki serikali gende ko bagekora emirobili yabe club ya Shabana ekyo kere club korwa sorgo ngorwa gusina kero kinigo gende ko bagekuyaliga nibosibwe season yenya ye Premier League ya Kenya na namonas bakabagotebanga gwetera asomo coach oromo tenelyo kurunga Shaban okurunga coach Ahmed Fadhi nige club ikegenda teko bage kweyaliga na namonas bakabago kwana bali banyara ko bakolikibwa nabo igo club ikingagenda teko bage gotielia chinchole chiabo bosi bwesi soninya ayu Daniel Omwaga na yamanyete buya nabachiko baga kumanya sense meli chikosoli go ikirabu mwanchu muligeli na ikiro mwelyo bwa ali alese chigazeti kolende teto mu director ne anyara ko baga kubekira semambia bono ase screen yoligeliye chikatuni chirito bwa tesembambie to chakire gazeti ya The Standard semambie asogonyara ko baga koligeliye se page 12 kwanyole katuni ya katuni ya roro nyara ko baga korangi gili ko baga kwana ngo kwana baliguru Edwin, can you construct a sentence using the word term? Chiskuru chegoiru. A, it's only one term and we will be out of here. English grammar revision words. Wesomera umanyenga ningi bako bago kwanera umwana iruli bagago tebunga Edwin. To make a term or a sentence. Mwana imukiro ro serious sentence yego teba one time aya ikatuni eyo nebugata ya ukwana na ande malieta tumegetabu no Edwin na lioli can be an issue gazeti ya The Daily Nation page 15 kabire no ikatuni ya bere legally have we employ teachers from State House bagani bana bago chaka igango yakwana bale tanyara ko batokoligelinga ningi kelkeroro asenseme yumwanchumo ligeleli batanga balimu nigo bakolikibwa ko State House chena ikiro mweli gabu tiga tebembe ya mono sana kwa bana inche senseme yo kuligeleli yali alese chigazeti chetri chitakaisano maiga yichinsa ibiro murubeli nensoko bwakire bono toko gende ntunde yo mweli tokoirana nabageni baito to ikaranse toligeleli ningi likegende tenkwana yari gatega shagwa
na ndamono abarai bali bakwamiria serikali what it means ngai oburuso bwa bure ngai ankyo yabere nabo igonto nyara ko batokuligireria nkwane yabere gukwaneru ngoro ya maruba yakoba gakurwe gwakurwa se nyumba y'umurai bwense bagoteba ngano akareko bagakurwe gumwancho muligiriri chiatigaire chietiritage sana nemo maiga ichinsaibire asemambia bono Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense
kurere tari nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igirio bolemi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweri nebisumu ime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa city county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyara kwa bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera nchekera na ibole twe unango temiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mirna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya chinchira chito chige koronigo chira soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibiengia ya ngumanga buna lero eye Nsoko TV oboroso bumugusi
mwanchumulili chiabutokiristeka 15 maiga echinsaibire sembambia bono murubili nensoko bwakire na asembambia bono nigo nande twachira senkwane nene liri tukolia lero tuchikoba tugukwana noyo minto korunga Richard Munyanchano mwana siasa na boigo na ligitikirugo kyo obwemsia sensemeli ya nyama ya ward asobo cholibulibo kebwa bete bo kolekana weterekia magia chama cha kazi ngakibwa kire Mr. Richard asembambia bono wakire uya habari ya matuko nengiele twakira nyasambia mono. Thank you so much. Tukumana mbia mono na ndembia mono soko ngali kanaenda se studio nyama ya ambiere na nda usuma sieke chama cha kazi ne Wilbarenge kulingana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua nena bwate kiama kiae na kama ndo na bwate kiama kiae tikiro mtakwande kiama kiae kila mtu tika kwande kiama kiae sembambia baro ebia baro sana sogo cha studio twabwate lingana litulira bwa sembambia bono na nenego ntagetumo director italibe kasembe wekara nara inkoboli gutunyara kwa batukuru translation twali kwa batuku kwa negoro yeli gwali togateba ngali gwali na boli bwatekieni kulende omutugi niganje tetigere riwali bwatekieni lakini omutugi aga aratiga tugebunda asengenjo liwali ndiro lyo Arsenal na rochenga kiga togota no mungina nali bokambo mente ne liwali korende hoyo ikerete bunda iga rochenga bunda monte yo koyerwane ora mu Rwandeli cyara gende gende yonsi ekora abanyo basacha ngote abalenga kira abe mono nyole na uri irende na yane abale nimbato mu muroyo mogaiga gochora buguri chintu gukora kuruko Ibrahim gare gonte binga na machika a wildlife agerete ataratugali gwali chisiroli konte byalinge no ene nchogu na bumu ntako nyara gotuga so ligwali taro chinge problem neroro ligwali eliabwene te kwanchiri ne kyombe kya Kenya Wildlife Services ali kinga tuge agirende totebe na omugusie tigere to gotumia soto kolega soto bogorere mesigo totagetige nduge saranse tayo gola kende yonse ya omugusie agateba nga musubati toto kieni kolenda otogia makorae togia makorae mwanchumuliri kwigure interpretation yeyo naboigo semambia bono uno mogene itonera nyara ko bagago kwano kwigura teba nga nyincho ndeteyo wetani gutwari gento kiriya kwa remero megere chetrista kem 15 satomaga ichinsaibire na yana bogo swase nkwane ya sana mono ko bago koyebwati ya sense million mtandao o Facebook okogenda ensoko digital bono igana bogo tonyora live onyara ko bago ko ba egati abali bagenda to ko bakurigireria enkwana turabe to gutwara semambia bono na bogo ACTV yago gaiga sumo chiu Nairobi go bwate wifi na bogo stream mu rubeli ensoko bwakire asense melia YouTube onyara ko bago tuligireria asenchiro na boigo bali asoro ngorwa gusi retune onye TV yao triko baga kor ki soko TV onyara ko baga okubeke ndego ruko kuri scan kwa nyara ko baga hotumira century liyo bikirano namba ito studio gere 0788666663 namba ite nande nyiro gere 0788666663 6 ni gojire isano nande nambe ngochere yarorekana gabu nabo gutuma ujumbe ya SMS nabo igo nabo kogenda onyara ko bago gutuma ujumbe asensemeli ya WhatsApp nabuna nagotebi mugani tubwate ase studio asemambia bono gakurunga Richard Munyancha ni gali getie kirogo kia obo MCA buna nagotebi kuru asensemeli ya nyama ya chinga kichiri babu atobo choli oboke kulende buna bagoteba abanyamaya bakakora ebirengere byabo agante binga ni chitaisanete kulende mbamo ete chiri chiarenge chinga kichu bono tete gora chakira ngana nerega iga ya IBC wetera omo commissioner bokoruku aninderitu igatebetenga tali lazima utwale degree umaikuligie kirogo kyo kindi gyonse kyo burai lakini dende korumaya na botokorora nga abantu abange no bategete ko boli burai bakanyorekana mbabwati masakara isaine na abandi tokegunyonye babwati chidi minus kera bange school lakini nginje batwale chidigiri kawo bututukana yakorakana nga nena bagategeta abantu baboli batabwati kendera kirinde bone senje kera abuna bakonyora nga muntu nawe tejide school lakini obwate ora imeaye ntogote banga
omurai olengo Mombasa emyaka 10 nero itokwana bateta bwate masakara ina sobora iwawe emyaka 10 abatokora indakora ta Mombasa iye koro kinga oborai na masakara n'ebintu bibere tofauti. Okay, igo engane yuna boyero chengana beko gwenera tebeterere timono twara makaratasi ayo ayirabo ogotwara makeigo aina isaine erabe okora amabali bakwende school ngirendo mukabo ndora bali bakwende school bagire school asenye njo nabeta kerenga amonta atwara masaka obo manyimboro monta bwendete gotwara erinda manya gotoka sekirogete na kiyo twabegirete nga muntu nde bwensi okoboli obo senator obo governor omuntu okoboli o president lazima atwe edigiri. Okay. Kero no muntu okumane chino muntu okumane the whole county county ngima na ndo muntu okumane chinsengima so lazima atwaro manyigete erinda nya yakora ense na kibonora ayo muntu wense otabwa degree ara abantu abada master ne jipeje nanya na barobole na kyoro je nyonyo mura ibwense na endera na masomo lera ko ku doctor William Luto asenga chongeringa o manyimbole botakira soborai. Okay. Kera togedete gukwanira yose mambia bono ntagete turategerera nkwana yu Mheshimiwa Rigathi Gachagua iyo abetega kwana litukoligoro maiga yamatukeme 55 days kera agendete gwichia singa ya gatebango agachire Conclave twaroche ensense meli ya ekera bagachoro mo papa bagotebanga nigo bacha kogenda baikiskubi bali bachore tu baikaransa sakuru kunge Conclave yani baire chinga kichiabo bali boka bataliko nyara kwa bako betereliwa bakora kende gionsi ande bakanyara kwa bagachoro mo papa na era bono niga bagachite Conclave yaringi amatuke 55 akanyara kwa baga kurigiriringa nkikilikia baire yakorekana sense ya Kenya kurende keraringa samatuka yu 55 niga umiranite n'abakenya kurwa chi nsemo ao na bande bali asibirengo ao yubugima kurende otariranelia Mr. Richard ntagete turanyore nkwana ya mokonyo mukorobu murai wense Rigathi Gachagua. The last time I made this journey to Amonyoro for consultations, I took the advice given by the people. They instructed me to form a vehicle and a listening tool, a political party that listens to them. They further instructed me to look for allies from across the country. Out of that conversation then came the democracy of the Citizens Party and the many allies I now have, my cousins, my in-laws, my brothers and my sisters. We are now a family, the United Alternative Government of Kenya. It is for this reason that in the last 16 months, the DCP party has since become a permanent fixture in the national conversation and the journey to liberate our republic. I can confirm today that the future is indeed great. Mr. Richard, oyu no Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwigule nkwana yaye na namona batebanga nigachieta asomotimo koboko reflect nande after lilia obocholi bolibwa after ekina kelikiaye kiabete gikoye gwina chikurwa sekegambiro agatebanga ngori tritinda matuke 45 lakini akagenda 55 days amatuka UNCP otebire kiama kia DCP kiabere permanent fixture yani kiabere gekorekana gego geokore imirimo yabo na kurubirengere byabase science ya Kenya kera kwa motegerete naboni gabuna kwa motegereire. What do you make of Rigathi Gachagua? Nchebuna na motegerete litukore igoro nyonye nabo kwaro jenga chi function ichari ngebe tofauti kina Karonso Matiangi Mata Karua and the rest wabare ngo mukutane tofauti nene kabato mukutano igen tongeringa ndoche no bo bango so abokara se United Opposition asenga ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua asa ikere na ende nojo chakara mangana alia ya 50-50 what he brings to the table. Igorona mu without the anarchy na is not a kingmaker, is a king. Na ende abere na kiromo umura yo opposition era otabaga igabonete koboli obo president lakini Gachagua ngotogosere asenga enjonga aise gotwara umusimama buno yabwate
naenda ise kogenda negotiating table korokana ng'ata gete ciacinge kugwa abandi onye tagonyara kwira nanse kuwa abanto bandi abera yatomochanda United Opposition lakini ekina kinda atebe ekine kyari kiama kiaega ndoche na igatete kubwata mang'ana a central naliga yara jeseme sawa tabanga imbwateke inje mbone da koideke neke okay kana togenda te koganya ase kwani yuna gwatebire ng'a ubwo bwebiro lakini gakwanirete iguru ya oguchiko baba gochoro murwaniriria bwo kurigyo burayi bwense gwitira sobo mu buri bwabo bwa United Opposition nakwanete binte bitambaga teba litangania abakenya nigo barukenera uri preferred uranyare ko bagakurusi Dr. William Ruto enze kero mondo ne anjete kera kero mondo ne anjete ne kero mondo rasmi kwanene amatianya wote banaisaini kashawa wote banaisaini karonsa wote banaisaini mada karua wote banaisaini nyajimi wanjiki wote bakoloteki aisene kero yo mona bawe kwanela ingeria ngoba sabanga bata banya ale kwera advice baewa na former mu president to mukoro badonye mba kongana yoriento ngeo barakore asima baja sobwa kolende ingiturate siasa sora about interest tige bungera abun turamanye mesimamo ya kero mundasai ekero ukane igoro yimesimamo agachoro murwaniriri bwo kurigie kirugo cy'uburayi bwense korengana rigathe gachagwa atebete igitaligento kenene gasi arengene ne yokobeka abantu bwamo oberira se siasa asige kigitambe sana ekera umurayi okuruku Daniel Moya betega osoburayi bwense no arenge namanyetenga kisiasa gokorwo agateba no ekera mwe kibaki ariko bagakurigie uburayi bwense no arenge kera siasa gokorwo ororire Uhuru Kenyatta uyurenge buna bono nero renge PA yae naroche siasa kiakoru nabo igo ise kwa bagukurigereria nabo igo nakwanirete igoro ya Dr. William Ruto agatebanga abaraya bonsi pibuna babi bachira bisi umanyira ngakiyobora ibwense boko bagokorekane kero kumurigereria from where you sit noroche nabwa tubumanyi bwo gukora siasa yo nabo igo nabwa ticinguru cyo kubeko murayi abisi chinguru choko beko murayo bisi yote andusha sikashagwa no mwana incho bwa chingu choko beko murayo bisi kero muntu kubuka mambo wake kura nayo wade chinguru cyo tabango gukora ande ngotage gukora gashagwa okwana kurwa sare nga ne ora bena okwena ne direction ya siasa na kieko genda 2027 kurende neke nawo tebo beda siasa matukayonsi bono igaba Kenya Switzerland tu na inje story authority mambe na ki what kind of leadership tutaita na ba Kenya ndo yenyora sikashagwa ena maswali manne to koiboni inendo yenyora kulwa sikashagwa ingotura be kororo osengororo ranyale okolega sereta kede ine president ya Kenya ole bono iga inki akolide inki ekaba Kenya bade takora tarakora otokobeka na kiara tokonye kogenda bosikuru wa story igo generally go kwanangeringa asamangana yokobeka omuntu obisi n'aba Kenya baramwe na ndenge gine narenga nayenga watebinga aba Kenya go bawaga chikura sechinchimbo ibere with emotions abawaga chikura with emotions osaba gujikura enjere libagoreki barageriwe rero muro jesero yabeire mbe kirase okay ende atake usarikire gento igo na bune tukeri chikora chigwa kwa Kenya mbabuke batebe ngobatege kero uko regoro yesero abantu badesere ibago yigurero bagatebanga turagere ki Kalau actually yo mu MCA o township oyure mu amatogo Duke gatebanga rera abantu tukurie bese ki Kalau lakini jibesa na joji bwa chinguru chae na bora aliye besa yo muntu mambyo ndogo ukonya kwa mwakere kura okay kera mane can change people kine gento karo kinaro le krazi na ndabantu mbaro weja kwa mwebesa aenda akekura nebeseri kwa mwa kera ko igwa bantu abange kera na bero na polo bocho munda ko taningi kera nalire ose umuntu ngande doja komena kare campaign yakire lasimanyole gintagete okay naenda kento gendeje kiaro mangeringa ondo tana nalo separa wa gajire skuru badanje nimba do mwana skuru
chikorange kerekiani I think igeringa generally abantu baitomba bwanite kwa ubumanyina ingiye kwa rumuntu bwaka chikura okay tota banga tobeke gira abakenya I think una wata abakenya de bakurigira situation yeye roroboni situation yeye tuzo kurigira ibintu buna boni yebintu mbiri bakurigira barambiri buru lakini senje to kwa n'umuntu weke usino mu gusoro tegerete gusi engejo to waka chikura n'abantu bande ngejo baba chikura na yenje ngaho sana kwa role karawa bangi naba utwe bako bakasa 12 bachiwake kura lakini se to gusi sana nonyo to mondare fence atene na atabanga dete kwa we yakiana machiwake kura okay wanyoranga kiro monde ngeja wake kura igere tofauti n'abantu bana kito atabanga abantu batakeire civic education naki inkiye ko gero muntu wake kura inkiye ko gero wachoro murai okobero robisi kubwa gotegemea maana ejibesa narato sariri na nara sari urabense wanchu burigeli buna kwegure nebirengera byaye mo geni tole se studio semambia bono unagendete ko bakagukwanira ali tugendete ko batugukwanira igoro iyo mweshimi wari gathi gachagwa na nimono esenkwana ya yabete gakwana litukuri igoro asagote bango ukorire mbere mu kurwa asensemo ya Mount Kenya bono gucyari ko bagasoka uci cinsemo ciskaute bagaiga egasi ya elire na bekire abantu asubwamo bantu ba Mount Kenya bangire birengera libyabo bante biringa kibintu bichikobe gokorekana ntete toreigwa engatiye chinkwana chiri abete ka kururi tukuri igoro ekera nyal tukoba ka gukwanira igoro ali agenda tasense ya Kenya kero okorigeria Mr Richard gotebanga okorire mere matebeti abarai bali bande bonsi pigenda kiro monta consolidate asokurwa was it the right strategy ne nchirengi ya renge yo gokora siasa kiro monta agenda sakurwa bekira abantu abasikire kando ingejo naro le siasa ya Rigathi Gachagua ande ane akentebe na utoko ye credit asenge jasa mano le karao okwaro jate tengalete local politicians yani balia abamenyi bororo abachoro bororo bende bakole kampeni yawe yaralia yole karao ekwaro je John Medho n'ababunge ba Nyandarua bajete okora kampeni asenjo yomo okay naende ka wape successful kiara abantu baisikomba swetyo ngwaro je nyonye kangenda oyo governor ya Murang'a kila dedo kwando rakomote acha kupeleka Kierere ole karao asenge njonga I believe singa kero monda ise kubwata kurwa sakorukurwa ende baje negosi ase mesa na kero monda kolete kiabwate mbanya otwaro bubuyi iyo nero politics ya waka nero siasa yayo mwanchu buligeli tigatoro igwenkwana iyo mweshimi wari Rigathi Gachagua litukuligora iyo beteka kwana. On the education sector in our country, the people told me that they are completely crushed and the gains made over the years have been eroded in a record 3 years. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. They want free TVET education and a university financing model that works and is responsive to our people. On agriculture, Kenyans are worried whether agriculture is still the backbone of our economy. They are worried about the rising cost of food and farm inputs, failed agricultural value chains, state-sponsored destruction of our cash crops like tea, coffee, pyrethrum, sugarcane, cotton, among others. Kenyans want the agriculture back. Our cooperative movement in the country have mobilized over 1.2 trillion Kenya shillings in deposits. That is their money, their savings. They do not want this regime to touch even a coin. They do not want their assets to be sold to a select cabal of political businessmen, but to members of the cooperative movement that represent the true face of hard-working, honest Kenyans. Ura kwadire gabo ataba sector yechisemi is not working. Oboremi is not working. Gawata baby ntebionsi piga tegera kurwa saba Kenya. Tari Gachagua wego tegere kurwa saba Kenya and na baby robile class. Ngwara ji principal je school chota mbanya capitation ye school. Yesterday na wezendi dinyora gawata banga cha so lakini 14,000 libalia 26,000.
generally ingeringa we have lapses injire kerase the thing ingeringa mo raiwense ne chi minister bwate mbara cha out clean umende nyonye kere nyomba mwawo bwato bokongo uno mosacha awende sanse na abana no mungi no moteneki estoro jingo chigaiga nesita tubwate ne ile gotwiro jasisi lakini ase serikali ero ya Kenya Kwanza ingeringa igotote ukirigende kire sumutu ne ndomboro ngekere president ya tabanga chibusa cha soire skuru lero chibrisi bojiko ali tukerio njiranyora bese bono iga ya bere chibusa cha soire nusu abalimi abo bakorera mwisonde na woje kere bukende gusigaria ngwa keraje miami gosimbiye mono asengenjo omondo gopime chae abwatera tiri yae era tiri ende achire otamire tata itiko pimanyo chae kumanisha nk'abalumi beto bande to kwebukira litu yani ngote binga timeti egento kiliye chae by the way kera wage kwa negento kiliye chae ese birengera byonga kyokera chiri tiri egera to mai kwere nese kwana yari gatega ngote bana onyo mondo ga otama gopime chae nera tiri ya retirwere ya tirura caps nera tiri ne yake nere ocha ne ya ebwanga gopima tata gopima ne iye kumanisanga abalimi beto basumbukira senga kentama lakini eneli chibu tokonyora gosine stalemate tokoleta se buli bibwecha eneli chibu lile wasinga botutukana mboro okay tigatogenda bose kwenda se gashawa gashawa otebira mangana yobulemi na ndenko igweteri ndegana igwete cherenga gakomo akyusinga asa mangana ye kawa une gatagete kickback ase kere kiro ye kawa kurende ngeringa abakenya abangi ngendo tutegemete 90% y'abakenya bategemete obulemi na kurwase asa kwenda sector ya agriculture na ikwe ugashawa okwanira kirendo kiri umwana inchi abana ataitotegera na kire manifesto ende onsi era achege no morali na ende no chojorole kiro mundu lazima kwa na mangana health mundu kwa na mangana education mundu kwa na mangana agriculture kiagera egine kintu yo kuno mwana inchi kawaida egendo yato sumbuire unaba Kenya abayiboli tokwera abane school fees zo sumbwete bali to bwato bolemi asecha ezo sekawa ndo ikonyora base se bali to simede chibando kwanyora ndo ikonyora se bali basimede to mochere kwanyora mbaye konyora besa na enda samangana health ekiko gweta ndo bakuranga shatiri gokora usengeri gokora sengenjo echina jisida chiri jiko fesia umwana inchi kawaida kila litu. Okay. Kera tugendete ko bato ko tegera umwanchi murigiri muna enkwana ya Rigathi Gachagua betega kulitu kuligoro nigo tagete turategerera enkwana ya yakwanete konya taranyara kabaga kogenda gukora igintu iguru kwa address of the nation toigwe enkwana nera kwanete igoro yekiombe kia IBC na namona sabetega goteba nga ekiombe kia IBC kera agukirigiri na maisaye kabaga gukwana igoro yomo konyi uwo munyakirugo wikiombe kyo na umugavana bweka oyo kabiro umugavana bwe county ya Mombasa Ali Hassan Joho agateba mbagende ko babako liye system yo koranga kibachi ko bago torana amachivu system yo yekwane taka yetebe kuruku MREU egarale ko yasomairo getemeru agateba nagende ko bagakonyora nanda agatebere tali muntu bugo tabanania mangana ikirawo kwa negento negenta manyire ngankero kira kwa rabaire go kumulili chinkwana chiaye ekene ngeri Gachagua gendonge yara kwane ke bwate bututukano nyonyo yango tana ba mutinyo sita shatiri gokora iye tango ragaskuru bono egendo kiroro ngeri nga egenjo njenda sabe IBC bono egana ndo turasabe ngeri nga tigebe wasi asinge jobo chori bogo chabwa 2027 ogona go sala togosa na mangana yaote ba age farm echuchia South Korea or not South Korea South Korea ya beto ko system hiyo last time ndu aroja mangana buna raira gawa wakeri oginga ye farm gete ya chire ngokorere gento gete na thinking gerenga Rigathi Gachagua uchagire ko bwati sabari buneri ya former Prime Minister Raila Amolo Odinga is the new Raila Amolo Odinga. That's the face you want. Raila munya. Una bobo siata gete. Arore kanabuna Raila. Arore kanabuna Raila. Okay. Asokoru information. And ngumwa gerambi yamono sengi jona bwate intelligence sign na kera to ngwa na ga na otetinga.
na tebeta abegete meribo kirasi tausira tagoso Okay. meribo ine kene arenge ndwaro rawe ne bwaye se meribo. So onye kere wego buna okwan lakini umaite mbuya kere serious okire kere umaite serious okire to gitorera manje. Okay. Mwachubuligeli tiga turaigwe nkwana ya omweshimiwa Rigathi Gachagua litkuligora ekerabetega gukwanira iguru ya obochori buri bosio na numana kabaga gukwanira nga ekyombe kyo kya IBC na letete chinguma chiaye ekerago kwanige ntige kurukunga nigobone kororekana umurubiri gose njama neroro yo chikoba kogotorana amachibwa bosio. On the economy, various professional bodies brought in their views on the state of our economy. Their views reflect what every of the 55 million Kenyans feel deep in their pockets. Their argument on paying bills as a ruthless mallet on our businesses. Further, the raiding of the payslip has greatly reduced people's earnings, household incomes, and affected purchasing power. We know they want to do some monkey business. There is a system called Smartmatics. The new commissioners have advertised a tender for supply, delivery, installation, testing, and maintenance of the integrated elections management system. There is a game that is being played there by the vice chairman. The vice chair was an official of ODM. She is very close to Hassan Joho. Her and the chairman and Joho have come up with a company called Meru System Company Limited from Korea. Yeah? Meru, M-I-R-U, System Company Limited from Korea. They made specs for this tender, tailor-made for this company. You know the way you make specs so that no other company can win. All the other competitors have gone to the Procurement Appeals Board. This company is from South Korea. And in all the elections it has participated, there was failure. 70%, 40%. I'll be giving all the details tomorrow to say we cannot accept this company. It's being pushed by the vice chair of IBC together with Ethicon. On the economy, dese ngwane yo taraicha dabetega kwadire binte bingi kwigule whatever nere fashion ya Raila Amolo Odinga. That's a nere fashion ya Raila Amolo Odinga. Yoko information area abantu bandu tabwati na ukorora mangana tendering ya Kenya tigana neyo ka ya IBC nyonye abanda nutoko de biashara via tendering konyorenga assistant ndio sio kora se nature ya Kenya itutasabe totabe change ngeringa lazima umuntu naro gusuma akora into gete ende umuntu getanya letendi na ke kwara bakoreranga ekwene stadium bakoro tokoro sineke ko Talanta Stadium wada the what proper tender papers the what contractor no lyoyo bachire lironi naro tuatei uboigo asinge njongeri amangana tendering naro kere ukoganya naro metekero muto naganiti yore buno butawo kwana yaote banga enero ya bekirwe nekinde chonse bija tangiro njikorake yibasikobole ngere to sabanga tiga buna serious okide ebe free and fair kero muntu akora bidding to jole the best wachimuligeli sema biabono nogendete kuigwa enkwane yo ntaracha sabarai bali bande bali Assembly ya United Opposition gekora nitaite gwitaso mtandao ndigereli itukuligoro action yabo babwa tena roche ko bako kwane ngange bali nkuligeli ndi mbabigete robot ruwabo ruriro kororekana bali ko bakororekana bate bachibicha is what 1000 words sekera bakororekana barasobwamo na nimono bakarorekana bagosoka na barabwo ngwachaga otebanga nigori gatha kororekana ali semo ya ekando batrendera goteba galingi wa munyoro bona tebetenga na kolire mirimo na kolire konyeta iyo Nairobi. I think mbono ateba Nairobi uyabu siribija ya beribija rosiri Mount Kenya West na East mulima ayo panwete akayukio yondo kaenda South yondo kagenda na roje nyonyesi yoro bawo there na baro Mount Kenya atebete Mount Kenya North egero goligerelia Rigathi Gachagua from where he is authoritatively
ni natenenerete umulimo uyu completely as we speak right now kiragate abona usiekire obeire burunge bona utigira abamuraba kaba kebonere acharorekane chisemo chinde na tebetenga boniga ma silent no chakire gosoro nande nabagoteba nk'ibintu mbiye biroro rigati gashawa gosemura yonde bwensi asa korukorwa bona iga ise ukwane language umwananchi kenegena watena abantu baja bwaka chikura na emotions duna to some mood yense na omuntu ko ebeka siatebenere mulengo getare sinjo yechukura kaoteba osibirie Mount Kenya na tuko mu credit kiera igada gete korwa ni Mount Kenya na ndi chubiri na noloja kina kioni na kina njagi MP form MP ya Nyeri Town na roba ojaga korwa ninga na ki chubiri na era ogaraki agoswa central kwarorire nindi nyoro ochire ne kyama kyae nene patrida haya ntwaroje twarorire ko kwenda Meru pia ni unero haya onde Justin Muturi nena bwate kyama kyae as onye no kubwa kwa gachagwa nere bano matendo je na barache achake amangana yandenga kire kyama kebere kando umulimo tware DCP yonga egina kyo murocha buno arochinga gatakete koba na nere enchira buna watebe para ya Raila Amolo Odinga bagatebanga togatebanga strongly ale esenye ncheli yokuligerelinga ebinte byakobuatia epati ya nere control nere control asenyo waroche nyonyera ira na buwo chori na bwata babunge barabange bunge na soka buna negotiation ya gocha osene handshake unatwara deto handshake osene oso aseruto na bantu baya koraki akubuli gocha lakini ba muigwere after elections because Raila nabwate before and after elections bada bajumbe ngumuigwera bali but of course na bokonyora batambugira lakini abange bali kugenda against mono na ngode na otenga gashawa de kobeko bosibori bwaraira ase again dongo tabangeringa ase chinga kitwikire bono aba Kenya bajakire ko kumanya burabo sebole bona tubate sesene de Soko TV abantu bachagire ko bundiswa abantu bajago twekenenge koba abantu bachake ngainia na nina kidogo nyo mwana garuko mwele sukuru ga ngainia ta koba muliri unalenga mwisonde okay taonya kokora bintu biri yango ngora mwisonde na aba Kenya bone gesitwikire ngeringa with the generation to yobata bone ngeringa obungaini bwachake koba omuntu akobwati muntu primary engenje yata getego kora atmodern age abone machubuliri twigwe nkwanenda abetega kwanera iguru yaba kuri imirimo buna goteba chi payslip cyabo cyanyara ko bachikororekana okorwe gendigiri doteba nga chiabeire eroded highly yenye nimbwate payslip sawa for kinsmen to do so. I retreated to this small village not because there was no any other place I could have gone and listened. I did this because the prevailing state of our nation is very dire, and this has continuously bothered me, just like it has bothered 55 million Kenyans. Kenya was and is falling apart. On the economy, various professional bodies brought in their views on the state of our economy. Their views reflect what every of the 55 million Kenyans feel deep in their pockets. The argument on paying bills as a ruthless mallet on our businesses. Further, the raiding of the payslip has greatly reduced people's earnings, household incomes, and affected purchasing power. Workers want back their valuable payslip. The people cried about the tax regime. Traders told me that they are experiencing the murkiest tax regime in Kenya's history. They have been taxed into poverty. They requested for a predictable tax framework. They asked for a conducive business environment that spurs investment and trade. The people told me that at independence, we had a great nation. They could see the future for their children and great-grandchildren. Kenyans have told me to revisit the session paper number 10
of 1965 and the Kenya Vision 2030. This is not just about revisiting, but use this as a blueprint to give Kenya a vision that transcends political rhetoric. Kenyans feel that if the values of Session Paper number 10 of 1965 on African socialism was implemented to the letter, based on its key themes of African socialism, democratic governance, economic development, resource mobilization, and Africanization, nationalization, social services, and taxation and savings, Kenya would have attained a developed country status in the early 2010. To quote one of the youths who called on me this afternoon, we need to fix the software of this country, and that is where we must begin afresh. Further, Kenyans made another reference to the Kenya Vision 2030. They had pain that the gains made in this Vision 2030 on social, economic, and political pillars are going down the drain. Kenyans have told me that the foundations of the Kenya Vision 2030 on economic growth, social transformation, and political reforms to create a modern, industrialized, democratic, and an inclusive nation must be revisited. With only about 3 years to the year 2030, Kenyans are disappointed and are staring into a bleak future. Uido mheshimiwa Rigathi Gachagua kwigure liboli bono Mr. Richard Rirega iga akirago kwanira igoro nga abakenya bono iga nigo bagendete gwitira chinga kichinkong na ndo tebire myaka itatigarite Vision 2030 period ya era but still bintumbira onchoreli Gachagua, is he addressing the real issues? Some, others not. Mbira okwana bitara kolekana, lakini mbira obya kolekana netoroche. Vision 30, agenda yae ndo byare ngororo, minde mbira byabere implemented. Nyombira 100%, 60-70%. Nyonye report area kwende kitene abantu bali batineta mana Vision 30 batwete, abataba almost 60% yebintu babo ndo okora byakora gonto ko yetebanga entari entongeo yakolekana ndongo yakolekana ingeri newa okwaniranga abakenya batwali umusigo monene asomo huko muno bali bawaka no musara umwari umuti ndo wata house levy ndo wate neja ndo wate NSSF and ndo wate SHA ndo wate pay as you earn maigege metinyi tato ya erire ndo aroche mo Minister of Finance mbadi agatangasanga abantu bawakanu arrest 1000 nga tigababe mbaru seriwe taxi ya pay as you earn lakini ukarabado mutinyo mo serikali gake yutan ene sana na ende gachaka korusia taxi igo korokinga government government ndeons to kwana nga osekwe osekende yonse nyonyere ga waswa soborayo chibese cyo okora maendeleo ga chikoru every government lazima a taxi emakonya jibese yoki cha maendeleo goto leto bwate chideni chibwende wakana ngo wakana deni ninja na to wakana wetera kieke ase usuru litokoro okay ingeringa ingeringa igoto finyire sengenjo ya madeni na wakana for development unabona serikali era soborai netete ekoroki ngoro serire para netete ekoroki na jegetari mboronge chire netete ekoroki ndende mboronge kire na kigo koroki ni ndembigende lazima tumechi besiao lazima tu chibese chiao tari chiabo ne chiao ya na inje na tokoro chibese icho lakini kana bako launch gete bako ira na bakuandenga twakolire na akolire lakini nejo sengene jawo joko legas na kigina tabanga station ye tubune nsoko tigendele gusomya abana inchinga kendi yonsi yakolekana tani ne yakolekana erindege gutantaniyo akekula eparo koloserwa ene yakia obenda koloserwa epara tali no mundo ya okolede favor politics ya Kenya ya je kolekana nga
abuna tore bono igese serikali tore na politics ya bono ya Kenya as we stand ngeringa kiro mundu dage odena akoro kingindo yetakora omanye kumwakire kura osomwanje na ndio korora nyonye ebunge ito ya Kenya kuwanyoira ababunga abange ebare gukia serikali asenge njonga atagete abera serikali rinda bananji barore naki okore gasigete ngoye na igo mubungo ndega okwana korwa ensoka dana njenda serikali asenge njo ya keke ya magenda na kitoko bone ki nyonye chinse chinde ndo bwate government no opposition yoko maanisha muntu ndo bonzo tari serikali kendo nge ya okolerwa na ndekere to kwenda bunge ngwe ture budget unabono tebera bona mane county county ya Nyamira ngwe tire budget na babunge ba wisaranza be county bate banga Nyamira ngendo gido tabwati ndubwati kendo gete ndubwati kendo gete ndubwati kendo gete chibesa tokwe unirenga siringi 80 twairwe asinge 80 ngitokobeka samane giseme ngitokobeka samane gipara ngitokobeka haya nayo mubunge township bunge ndo gyotagete ngenda reji paragete na paragete chibwate besa gete ebese yetu kubunge ebe kwase budget emaoja okolega sibo nwesukumura ase serikali onye bese yitiri ase budget onye dera be kwase budget yetu una besa gete ngujira utumika korosigendo gete gosendo gete kera segete aste yo kuruserwa bese na kige ko era tubwate control budget na urega seti ya rero abantu county njira abantu bali ni sara chitarakana bachire more than 2 months asenge jobo tutakana wororo na kige wadana lazima kirege ndogete ra somo bango we budget na na kitobekirete binde biroro byonse control of budget tobegete a minister of finance kero muntu a check and balance kera tokonyara gotwara kibeso tamaidinire ngo wati kera nyoaye kero bwate kibeso cha onyomba mwawo gose ne room 100 lazima obe na irenga na arusi irenga gitekarete control budget data na kibeso gikwa rusindo bakora ngiyare ngendo kyamana kwadana ekengiyare ngiyamana genegere kyamana la kitobere ji institution e Jones Pijiroro igo amangana otebanga umwana injingo myare kumyangora umyatore asenge njo ndundu wajedo ko ikibese cyabande cyejinze kinde twakora ibintu seta nekize girinde rekibese cyabo igo rasima tobeko musibi rasima twagana kibese wanchi muligele kara cyabo tugire kitaika 55 na bire maiga yechinsa ibere esemambi yabono ekara ngenda takabango kuligirili edo story ndata kuligirilia enkwana hiyo mweshimi wari gathika chagwa nabarayibali bale asense milio kwa milio serikali kera wateba kero kumuligirili gathika chagwa obere chief principal ya United Opposition because Raila na bwatenjira kera gutara go soya serum no bali bandi bonse bali kumigura no taraye twara kabisa gokorora igoro time digose natobekere biche yo gokorora igoro about that the picture speaks a lot 1000 words manchu muligili egaratogore na gurwa somo timokole bosi okulende ntagete turanyora timatiko somo director no nyorire egatie chinkwana to chikoba togotegerera ne yo mwelio yari gathega chagwa yo abago kwanera igoro ngana temete gokonya muraibwense lakini nganyora takunyara gwe konya bwe komonyene nabo igo tuchikoba togotegerera enkwana yo murai umukoro bwense Uhuru Kenyatta tigaturachakira yari gathega chagwa egera tokogendera ni umutimo gotokoira na tunyare ko batogochakira bu mwanchu muliro. Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin community. Kaambia hii mtoto wenu amepotea na ataharibu serikali. He is destabilizing his own government. What he is doing, there will be no government here. Atapata shida na atakuja kufukuzwa na Wakenya. Wakaenda wakamuongelesha, akawatukana, akawafukuza, akaniita, akanisomea kwa nini natuma wajumbe kwangu. I never gave up. I looked for the Director General of the National Intelligence Service, Nuruddin Haji. I asked him, Director, why are you not guiding the president properly? From what I can see,
he is going to destabilize his own government. He is destabilizing the presidency. He is making so many mistakes, and members of the public are up in arms. Please, Bwana Director, why don't you sit and tell the president? I know it is your job to make sure nobody destabilizes the government and advise the president accordingly. But you are in a very unique position. The president himself is destabilizing his own government. Go and sit him down and talk to him. Haji akaniambia, our work is purely advisory. We have advised him, but what he does with the advice, there is nothing we can do. Akaenda. Nikatafuta mabishops ya college. I never gave up. I really tried to save this man from himself. I sat the bishops down. I said, Baba Askofu, huyu mtoto wenu anataka kuharibu serikali ile mwenyewe anaongoza, na hii serikali tulipata na shida. Please go and sit him down. Tell him A, B, C, D. The bishops went and saw him. They came back to me crying. He really abused them and told them off and told them they have no capacity to advise him as president. Mtoto wetu has gone mad. He is so arrogant. He has even chased us away. So William Ruto, please don't blame President Uhuru Kenyatta for what you are going through. I advised you, it has come to pass. Kenyans have abandoned you, there is nothing you can do. Eye Nensoko TV, Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulere tali nchirende nsira krobulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwe
kerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi boberwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Bethwell Machine Kile Jumaine chinsa ni bere chamorogoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Bethwell Machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa City County bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngondifera po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine mwachimulirili na detwirire chitiri chiteka kenda maiga yechinsa isato na enkwani kwa igure gabu ne yomura yomukoro Uhuru Kenyatta eman urese amagazeti urese press boni go kwabaga gukwanirwa ane mono igakwana agateba nk'abakenya nabo bwatogochora bagochora Nyarebe Nerui bagochora amiri bagochora William Ruto, it's okay. Bagochora Rigathi Gachagua, it's okay. Bagochora Nyarebe, it's okay. Lakini yakero kurigereria semambia bono ase no nyene se gazeti para ibale asense muyo kwamiririe abimini bali bagusire serikali iko bakarorekana gatebanga bado turatigira abakenya bakore ogochoruko nabo narore lali ya toka ya abantu nsema serikali kiro mawatanga nere ufande ya nero kwa chibesa
ekundi kia United Opposition ukora campaign mbabwato bomanyi bwabo tutamanye lakini urende ntuntora ya manyayo akiroko muligereri buno ikaranste because no less siasa expression ya former president Uhuru Kenyatta no muligereri tibuna omo Kenya osumura yo tigire bono tebirenga kiligera abatiga kebe taratiga onye ndi atigira ngo tigire ko party leader ya Jubilee ngo tigire ko party leader ya Jubilee okay taratiga kera onye bado kara active party leader ya Jubilee Jubilee ngo nere politics ngo kole politics lazima nero okoyera nero kwenana yushenge bante okoleka okay igotara lugu ase siasa no ale active ase siasa lituko liliarabe tali ase siasa ngere tora tebe orule tigire tada itikobe party leader tojuna bana wamonyale party leader DCP tego kwa namangana siasa kere kiamangie korose ugekole kera siasa yao accusation yaye igo bali bako bamirilia serikali amini bali bako sire serikali bali justified kumubeka ase siasa gatigati lazima mubeko na ndemba jase kumubeko ara sengenje kiama keria tenenerete ngewate chi activity chiendera okora Kenya okay una for example omosike itu Fred Okengo Matiang'i wale party deputy bad leader ya Jubilee funding walo je chetu je sebyama Jubilee ya tuchibesa Jubilee nere grassroots nende tokole mekutano n'abana youth n'abangina chibesa jigo korega siga ichikoro okay obisirerie ya Jubilee ngotenene de Jubilee ngomonyene Jubilee badira ni eno so abo gendongeo dongena na tina tari ase siasa no ase siasa kera buna nayo tinede sobone nawo mede na kiego genda togonde toguma yane wenda na tulia se kegenderieke na ndego tinene nayo romurayo nebako wancho muligeli wa tegereire amange semambia bono sana mano twabere tugukwana na ebono twakoire libaga na bugwa kesi migo chaka igase studio number itogere 0788666663 igorongwa mutegerete rigathe gachagwa na koire libaga kwara muigure asobwinge biria beriga gukwanira igatia bintu biria beriga gukwanira ari gotebanga amatuke 55 na iba ngotegerera abakenya orona ruo roboti na nyole kurwa saba Kenya na mono akanyara kobaga gukwanira ngaki serikali yeye yanyara koba kego salika kubwatekana na abakenya buna babiri bakomotebi na ndagatebanga nigabono akolire kubika ensemo ya Mount Kenya sobwamo na asenseme yoyo mwancho muligererie kera ariko baga gukora kurwa roboti rwa barayi bali bakwamiririe serikali na barutuka barali tukuligoro bakororekana gocha sobwamo na nemono ntagite kuligererie statement babete bagosokiri tukuligoro kera mu director na agenda takona ko yaliga ko yebeka sembeo oyeligererie na inchengo chande tigandara bwata chisimi chiao mu director gana go display message y'abarayi bali bakwamiririe serikali nkibabete bagokwana litukuligoro tigandara igwa ninki ebirengera libyago bire ekobwatekana no gokwana kwari gatega chagwa litukuligoro ensoko bwakire bwakire bya ningo to kwana rese mambia bono pipeline ya itombiere oh ngwandoche kambi okay ngocha de kuligio besolio iwisle aya tiga mara togede sengwana gwategereire mweshimiwa Rigathi Gachagua kuruliti kuligoro 55 days ababuoye kagotegerera abakenya igoro nakwanite bintu biri bikororekana na atebaga kubwato mungino yokoboko asoke kuru Kenya tatagetia sagusumburiwe n'ikisimi agenda achi ategerera birengera limbira atete koros decision sinjira atete koros ababaranga umarufu yani urore yake wa siasa andiri jende wate gara ko na mai tare ko na ngenda tamaiti na ko ni ngenda tamaiti na ando ba ko matere kana na ba ko matere ken so mangana sha garo ko nya tera bu ya 90% ara ya ken ebrenga ya ko ndu ya bira kinyo ko ngana bo ato kinyomba kitogo
tate lakini ngo ambari kwa ngana watu nyambo kitu hata nga ogira primonde kanya ngima Mika toma de ese te ya koro nyingine jekene Ono tena somora yo ito manere Mustafa Uhuru Kenyatta Era mo tiga to bese tiri yo que to jago to over una semana hago to bese yo que teria ngondi Todo jenga amuso ni ga ngi kitara ga nga ngori abakanya barate Ne royo Por mame gara tengo mo data ambite ikifaru giga simatia Ona ande gara kwa ne ko ma akaga con confusion katika verao Igo buno ligereti preference ya na beta be matiang Ono maete na maete ari ko chakusi maete na wale ko nanga omwana yo no ngete matiangi aba anya abantu bamwe tabire ne abantu bakura balinga bagekingo bikabisa ngo buna riya ko rera gatanga sibuna abantu bagakingo paka bakarara inzi Ndio kwa sababu hamenya kuzuke Okay Kadone uchi motu awo jana uri mutinyo tatabu Ndio manya isi asa kwanda ko chaso walinga Zanyo utomana tumbalanya mara musmama hadi mata ite wate bagena skebere Wesley no gene tenga abako gendo mugutano lunch saa 8 igabaye saa 11 basogire lieta lyo murwane lyo kulige kirokyo bara bwensi aina yakwa ne tunarigathe gashagwa litu kuligona Omo tena rega aroje ngote ne nari Lakini banya wote na bote na baite mbi Okay Kuskote tera mwanjera aji kote na no muntu abete mbi ndi kuigare osine myake sana wata osine ikomi Ikomi lakini yara natebetenga na bakorosi na bago ago sacrifice na bago anchira na kendi gyose lakini gatebetenga muntu nde bwen sta basakoranga gochore deputy amini president which kobage kurwa SSM ya United Opposition ngane gasi ngong ikinenge ndo bago ikaranse gasi yarenge nene no kobeka abantu asobwamo Maze uizarase me tidu no watenga no to wasoki Na bora ibro ka bata banga yarenga ro sata gite Okay Bora mo chindu na chingi Okay, asante sana. Biyamano sana kuruchi semecha pipeline. Thank you, brother. Nsoko bwakire? Aya kigwa bwakire. Oyo ningo to kwa nere semambia waro. Yaso kwa na nere pita. Pita ngayo berete. Pita igonde ta Tasia. Oyo mwana nere pita. Ngayole. Pita mbere ta Oh, Nyamirole? Township, yes. Na kuigule kwa nango karubi birengera libya liogiria golire nsake. Nyamira. Nyamira ne township. Karubi birengera libya go bano. Jibono gagi na rule birengera libya ne onyango. Birengera libya ne. Najagwa. Okay. Najagu gaso najagu gabe na kukwana kurumina igate ko tatebi umana bwa yesikol. Bo maana kyobo tatakwa na tarakwana. O maana ne tatakwa na tarakwana nyango igaro tebanga. Anya tumu waka igomo waka re tiama kia na bajakera obo president mwake mbaka obo MP. Lakini agusinge tenaro chiyo bisya Jubilee ngendete ko igoru sana. Ndata ko igoru Jubilee ne gakere ko wabo Mount Kenya. Okay. Asante sana. Umaene mbule bukuligi gwa igatika ndara iguyongia kwa nensoko bwakire. Bakire innocent. Ningo to kwa nerese mambia bono. No de mugiranga bantu mbia bale. Asante sana. Ndio bwana iga. Ili asana ni siasa hii endete so opposition. Tibu atiba kubone ne mono. Asomo ngwano yo urura abo wateranga umusikuri yo monene ngatare orukye burunge ngako ikiro yekyo. Ulia ono igana bwa engoro yaje ni nakite kwa matia ngikiro gonye muruki wiya. Ande sa ita ko imuka gwanza ko bateye ngamatia ngako ikiro. Uikatu atisa na ali no jiku kuwe yenderete. Ni yo tisa na ali. Linda matuka erere. Okay.
amatuko gakoera elinde nali baji watebo muntu wano iro naide muntu oli mweze kulikiro libya nere elida oyo ndi mwatanga ngasakwa gasakwa taraba ndita moni era ingero oli asengenyo na alienda kumye muntu kera tebe wa mangana mu round yedia okay gobona taisi na mweze kumwadi bya nere ne yama kia yakubwati yeli kamtwale medimo no elinde kichokera jubiri mali jubiri nekenene okay gobona sali sai gasakwa nabwata amina no gasini ni bonyombo uyateba tatigari ndo tamanya na kiao chokora ndari gukora kwaje nkuri kuja ni lito mukai tumuganye dorole ya gukora ujita gukora uyara kirende kwana yaye ko takoma tikobanga nagwa to bonyumba tatigo murai bono bwe Mount Kenya no Uhuru Kenyatta ndari gasakwa okay iko bono bwata iko sawa sawa odebire bwata iko soko bwakire Wajiri uyansoko. Reri goto kwa rere sebambia baro. Ogo kwa neri kimaraga kuru kitengera. Kitengela abantu babukire bya. Tubabukire bya. Ine rule gas bona tatenda kuliriya keigo. Oh okay. Imbuto kunari ngibono nari gotebaiga. Esemo yakashagwa. Tabo yari ngende tukurwanire Mount Kenya. Andi ndo basakota nabwate kinyumbani yari abantu baja kubikamo. Igobono whatever ita gutinena lakini hata kitukura umaarufu hata kita umaarufu yako ende mesa umanyange ngitange tolicha uchikwewa okay alafu tuja semone uyo Uhuru Kenyatta ndunya goteba tarate bamna matianya kwekera muhiri paki chama nari na kitota kitato tebe matianya go support okay intuno twire une chopiri o ile matianya ito inari ati nate bena ile matiani gose kuikachi ese chini ya machi kuna wanga kumutainero go support abantu ikara jesa inje kwanza abujegeze keyo mwere motena ya bono na bairuyo murai wese ngo tarale National Intelligence Service gatebaga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nero go support Dr. Fred nabo igo Edwin Sifuna igo torochide chielibera go support ono maite baba ukwana igosa kulipako mupima akiri okay lakini ono ngikora ya akiri smartia okay omo gasumya okay asante sana biamono sana thank you so much kwiguru bakumanyire ngora tigambwate yo mwali tumagura na somugeni asoko bwakire bwakire bya na promise ni nungora kwana na inu debango Innocent Onyango biande ngodo kwanere ogwana bena tukuluga pipeline mbiyere kabisa kera kuligereria enkwana ya Rigathi Gachagua litukulie gorekera abetega kurwa asomutimo conclave ya yagoteba ng'anera na chietaga chia karategerera kuigwa abakenya nandi guchipati ya yagoteba ne yo gotegerera ground litukulie gorana kwane tebinge gati yabagateba ng'abono usiekire Mount Kenya uyekurire bone gasi atigira abamuraba sinini erengo gendali siko nabo igumurayu mukuru nero Uhuru Kenyatta kwa mategerera boye nuko kwana siri katika shabu matera taiko bodi kilo kende gyonse oline jikura cha kobeka abantu ba Mount Kenya amo elinde made gango yawe ne kuruzi William Ruto so bongo so gentekera alibone eri katika shabu made na mbichi tiu ano made condition ya Kenya gote amo dekere biji gutaliko tenanani okay igobana na abantu ba yakobeka amo Abantu materikazi ya na maybe na United Opposition na abantu yo mo bachaguliwe linda mu support alafu na ngo kwanira murai Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta matabonere genda kobwa already nate Fred Matiang'i chama ma Fred naro kurani chama ya Jubilee gobono asiboni ganto gote ulendele moto na rata ya support ne ya support yo moto ya maje linda badomba mayana ki support ya moto fulani okay ina la mondo no bia monsana asante sana yabe na tabire yo mweli nere yo mweli hello okay hello agire liyo gitora nyora network biya ligia network biya asore geko ego korora sana
Tiago tegerere TV kero gwaka tiago tegerere TV wategerere abuna bona barona bandagete ndararigirira inga kibago kwana sema mbia bona kero kurigireria from abantu buna barengeretie bune nkwane ikwaye y'umurayi umukoro n'abagusiba kwanira bona this morning twakwane n'abagusiba libatuligireti nkiyoligireti yaye sibirengere byabo buna Richard ase umugusi wensi abeta ndo cheno kugani kwaye Fred Matiang anyale kwego koboko asamangana 20 yokoboli bora wa 2027 ande okoligere mono batebiro nyomoire Jubilee ndenginduki mutageta mwe komanera akoraki era support ngwa kwananga serikali nebwate intelligence nemetendo kagentrete ya enkoba buna Kenya ya ngoti una kutwara ingi konye siasa ya change tikira sibuna jitende picture a change the siasa complete oruli sibuna na roje ndi siasa konyora wa monyoro tuisaranseire konyo jago banere the big sort nero kwane ngende ko but the picture of Sifuna and the Linda Mwananchi ya change the siasa ya Kenya completely bona yoto bwate bao Matiang tuwate Sifuna jakire bona iga wate sei nena se ekegoriya kia bana youth tuwate gashawa konyoro tongendiro tuikirie ko ya ngotebekana ngashawa mondada getengaronso kurwa maya lakini bona iga MS abire nene tele hube kora kwane and I think kind of politics bona ya ajire wakwa nero ya sugumire gashawa akoro mugisaidi kiara kwenda on the table gade the connection amount Kenya yo spinero kwana yaki na Kioni na Jubilee wenda go Mount Kenya na ndose okwane kene bona igase Mount Kenya no endo tene ne bona go tene Nyeri town oba boring mode dabo president wino for free about the Matiang watagete okoba yake Matiang nere nyomo wadanga tari kubwata bwatirali ejicho konya ko gende mekutano kerase open rallies igabwate mekutano inse y'abantu komera n'abantu nere mwete maarufu ya Mount Kenya and then na tereto mu usio yata bana Uhuru Kenyatta nere au support omwegorere merangu yo sobo omwegorere chinjera gire ngo gichikura sobo igonera ndete korokia na kisia sevendoka kashawa nere narojenga obisane la korwa agyoje kya makende ko zigota ko imukera centro ka dogia kuru ne kurumo tugoro ende discipline ya otiga igobo tutukanumboro botayo bone ne osobora babonene asenga njo kiro muntu na takurwa ne kya makia engi gotwa Macho bulili ko igure enkagerete karachia butokire kitake 25 igonda bwate chisimibire choka nindo chega iga oyo ku manifesto sa tabanga ichi west chikoru chia KK onye Uhuru nero ko Jubilee Kenya kwanza eronga iguru chiwesa mbago ruze ngiramba bwate budget serikali budget yoka ya kera kwa state house ya baroke how many billions but this wali about typically ndiringa kim onye Jubilee roye Fred Okoya amini man yondoko ya Uhuru Kenyatta keke ngera ruto nero ko kera igira gianta te kuboliga ngiye kogera era korora boye kara nere go financial as the sitting president operations tie party ngina de nga talk obo monene we party obe toba you are not informed. Are we likely to see Mr. Umuraibwense arwe ekirogo eidabu chikurago se etoke olitayire kurwa bisyo kole entunde nde yakabere ntole likely kora umurayo oyoreboni go bisinera ka enda tegerata aba active in politics no mwana siasa ndi mwana siasa no mwana siasa erota dina no yorusia story you will always be in politics na bona gomba batoro mse kombo no are part in politics mska kombo na rano awekesa no
na wabali bakora weightlifting yabagaka kuru SML yes it's politics ngenye deora erusio ranyare ko erusio okay seba there omwajubuligeri ntagete ndigererie konyo mu director nuko bekere lirube lya barayi bali as a united opposition na namono chibiche cyabuli tukuligoro ntete goteba nkikiri babete bagokwanira nigo bagoteba ngalitanga nensego cha bosio tumaye kwa batoko bugatia abakurunga United Alternative Government Principles babegete se yabo yogo twarabomo na nigo babete bakumira na somo bugani ukurunga Windsor ase county ya Kiambu chitaliki cyalenge 24 litukuligoro asbagote banga intwe buna abateneli bali kurwa ase ensemeli ya United Alternative Government nigo tuomiranire asomo bugani Windsor iga Kiambu na litukulia lero nigo twabekire gose twabugirige tambo kirekenene yokonyara kwa batoko beka chinsemo chita sobwamo elitonyara kwa batoko rwa representation gose okora kwa bantu baito bali asense ya Kenya na anamono torolenga banyare kwa bakomenya asigintu kilibara nyara kwa bakwegena na boyige process ile democratic na koranga koleta tula maunchuli yokora serikali ndonge na asbako bagatebanga maiga yugo twara chinkwa na sobwagale nigo twa nchiranira sobwamo nigo tochiko batoko beka obomo na anamono tonyara kwa batoko agacha obomo bwe coalition yeito na anamona sbagatebanga nigo kero muntu okurukumurai anyara kwa bagakwerwa na kunyara kwa bagagwanchira na enchireyo banyara kwa bakoigwana ise kwa bagokoligereri gabo egati abarayi bare nkoro ntumuruche umurayi bwe kyamagia BDP omingo magara tumuruche umurayi bwe kyamagia DP okurukunga oyo kabere omone motenel wili chiko gaiga sense ya Kenya muturi ntoroche gaiga omurayi oyo kabere omwaziri munya ntoroche omurayi bwe kyamagia PLP madhakarwa ntoroche Kalonzo Musyoka nabo igotoka mora Fred Matiang'i tukara Levi Kifudhi toroche gaiga omokonyi bwe kyamagia DCP Kileo Malala na abarayibande au banyar tukaba gwikirana litukiligora kero kuligeria statement yabo yachita after Rigathi Gachagua rulige degorugunga the Conclave report of 55 days. Iyo ngorenga yajete singi watete ko rushubo tutukanwa abakenya banyako kwebole maswali ya mangata iyo. Okay. Koro kina bado no baramo, koro kina bado mbakorega siamo. Ande bado mbaendete na ndendo nawo gatengeringa nyomingo magara no isa ansta semesi. Okay. Na ndo kuligere Fred Matiang'i atwetiga kurwanikia magendi yose kwimuka korugusi. Nagaderenga kurwani byo mbikwimuka korwa central. Age togotebanga oburayi nabo togo cyakobora kurwasa. Igo tutakire coalition of parties still friendly na Jubilee kurugusi. Yes, we have to kenjo why do you kill other parties? Okay. Kera umugusi bunatumanye kanite stoikire. Umugusi na kero mudana bato ego tole democratic kero mudana bato opinion ya egenda abantu bakora. Nyonye kera narenge gusiye weekend na tebeti abarandi beto na sabera abantu beto. Kero mudana bato uhuru na haki yo goteba sare. Okay. Mudata ba one time two time yo ndemukirige na ngwani yo two time. Okay. Kera nga ngeringa bunense kogenda. Nyonye abana to iwire bone. Nyo kero mudana bato opinion yae akorwa ahe weri bagari ya ile okwana no yase katiba yetu ya Kenya na kiki tobekirete ekroje kinga kero mudo na wate all of expression kwetebanya tegete biya sana. Thank you so much Mr. Richard Gochase studio tate ntikote mande digyo mweshimiwa Omingo Magara onyaga gwancha mambira ba ndamurigia sumuro billion soko bwakire atotebye biche ba begetega iga demonstration yoko beka sobwamo tise yechi ba begete tomanyenga ningi kibwatekerenga wikiraga bo mwanchu murigere twa koromoro billion soko bwakire mbuya mono asibali mwaba amona inche kurwa twachagete 12 cia mambi go ikabono cia bere 333 mbuya mono nande tumirane litukuliangyo asumuro billion soko bwakire tokore buna twakora nande to menta majira litonyara kwa batokoranga twanyara kwa batokwaga chigesa kugito twanyara kwa batokwa na libaga kotegerana abo igo twabekire kirenga gitu busio kuno mugusi.